Sarah Mitchell prestala tanut drevo, KDY zuvidila vel KY. Trizi nich, ubenia hladovi, G zablokovali cestu ke jeji nedokonsini shate. Seda zvirata se vinorila zi lesa Giacostini, jejic dek boil viditelni vi montanskem zimnim vzduchu roku tisikos msetos mdeset pet. Nedveci wielke semekes jantarovima osima jizvami po boji, vedel smeku. Pojeho pravici krasela o patronis nehem stitla samises rostrozeni mukem. Treti, mensi, ale nemene nebezpekni, cruzil colum, abi odrizil veskeri unico vesesti, Sarah pustila provas isfich krvacegicit ruku ostala nehibni, vis nehu sahajisimpo kolena. Konopna vlakna jiuz pred nekolika hodinami protla otrepane rukavice a zanechala jejidlane rozadrena popraskan. Krevji zamrsla vi tenkich Karminovich karkash presperstai, nesitila nik jinho nes tupe vedomi kladu. Jeji oshi baili prazne jako prosinkova obloha nadni, do toho, zaseptala a jeji hlas odnesl prudki vita, dokon sete tu. Velsi se priblizili a zdravu ladnosti se prodirali zavedjimi. Jejic zlutu, oči ji nespusteli zi tvara. Vuci velke sklonil hlavu, svali se mu napjali pod hustu zimni sarsti, a jeho dech vitvaril v mrazivem vzduchu oblaki. Pred sesti mesici by G10 poled videsil. Ted Sara nesitila niknes tupi posit nevi nutelnosti. Vi misli seji mihlavs pominka na jini zimni den. Stala vedle sestava hrobu, zatimko knez pronesel prasna slova uteki. Williamova rakev, proste borovikov deski nariklo pribait ke sobe. Robert, jeji svaga, stal prilis blisko, ruku na jedim lokti, a septal g o pripravash, gestines baila jeji ho manzela pokrita zem. Zavrela oti. Be vizadoval nadeji. A nadehe zemrela pred sesti mesici. Kedis por bili jejiho manzela au kradliji domov, vitaji pronikos skors jeji osunteli kabat. Jeji persti uz pred hodinus tutli. Sekala, azubi najdu maso, na bolest, keteru konchi veskeru bolest. Vistrol zi puski rosrizel sumrak, zvuk se roslihalpo maitin jako hrom. Vil si se rozpoczli do borovik steini poltili geste lubzi steini. Sera otevrela oči, na okamzik dezorientowana svu pokrakujici existenci. 300 metru od ni sedel na koni muz, stel es pusku vi rus. Boil visoki vi sedle, mel na sobe prashema klobuk es siroku krempu stazani hluboko do sela, abi hokranil pred kladim. Jehokun, statni kastanovi valach, stol podnim nehibni, zvykli na zvuk vistrelu. Zi jeho nozde stupala vi mrazivem vzduchu para, mus drazel svu pusku Winchester model tisik 873 namirenu nalezny poros dokud si nebyl jistý, ze se vilsi nevrati. Orechova pazba puski baila politek puzivani hladka. Mosazna komora odrazela slabnuchi svetlo, kedis konekni skloni zbran. Gel viprede, osima sledovul pedal stromi, jeji krovacici ruse kilometri prazdati, keteraje obklapovala. Jehopol bile hodnotici, ale nelitostivi. Sesedl es ladnosti muz, keri stravil seli zivotvi sedl. A jehoboti krupali vesnehu, kadi se blizil. Nezadala jasemo pomok, rekla sera. Jeji hlas nel plosh, beze mochi, stedne pusti jako zimni krajina. Nepotreboval jasem povoleni, madam. Prosel kolumni ke padle mudrevu, senul se azvedel lano, kete upustila. Jeho pohibi baili klidne, promislin. Privazal kon ke zaxli borovici. Azakal tanut, drivo ke polostavin chait vzdelin deve ste metru. Teske kledi sediki jeho sili pohibovali snadno a vesnehu zasibu zaneshevali sust of brazdi. Sera stala jako zimrazena a sledovala ho, rekla jesem, zi jesem o tu nezadala. Neotosil se, slicila jesem vasna popov. Slaza nim protoze uznemela sidu se hadat. Chata se objevila na mail maitin.
Stali tristeni strecha cibela, placzta pleskala ve vetru jako zlomene kridlo. Sorove drevo bailo peklev narizano anaskladano, ele bailo jasne, zeje to pres neskuznich ruku. Stavelaji sama uz dva mesis. Pokrok bail pomeli, zima baila riklezi, muzdo selke chate polozil drevo, prozel kolemnia prolizil sikledi spojevi rosich, zakladov kamani. Jeho ochim nuniklonik, od ulu naskladanich klad po hlubku zakladu. Jeho prohidka baila dukladna professionalni, nakonekse otosilkeni, odvedla si dobru prachi, rekl, kledi jorovni, rohijo supravulu, serena ne zirala, zapul rokuji nikto nerikl nik milaho, nisekana slova jiza sahla silnejines jakikoli uda, keljeste, Jack Harmon, ukazal na chatu, ko potrebujete do consitu ledna? Potrebuji, abista odizal. Nihibal se, misto toho nasbiral such drevo a rozdelalo en pred otevrenu stranu shati, jeho rus prakovali es nakvichenu uchinosti, a drevo rozlozil tak, abi horelo rovnomen, a zav, plamani serichlu ukitali nasukem borovem podpalovem driv, Vital zisedlov brazni susene maso, a sucharia polozilja na plochi kamen poblizon, naje se zlato rekl, pak mi rekni ko potrebuches. Sera podlomila kolena, sesula se napares poblizone, teplo se dotklo jejitavare a neko uvnito ni prasklo, tishe silzi zamrzli na jejich tavarich, nes stasili spadnaut, Jack Harmon nik nerikl. Nalil kavuzi, otlusene plekov konvise a postavil salek vedle ni, bohata vune stupala spolues paru, prvni prijemi posit, keteri zazila za nekolik tidnu, pakse posodil naproti oni asikal, podluhedobe sera zaseptala, proktu de las, jackse podivaldo plaminu, protozeje tu spravne a muzdela tu, koja spravne, jinak neni muzem. Zvedl se vita. Oen se naklonil na stranu. Sara objala salik kavi rukama a poprve za nekolik tidnu positila teplo. Nejen vi prstech, ali nekde lubeji. Nepodekovala mu. Uz nevedela, jak na to, ali vipila kavu. E kedi seji znovu zeptal, ko potrebuje ke dokonseni shati, ko nekne odpovedela. Svitani bilo kladne a jasne. Sera se probudila uvnita shati se tremi stenami, zabalena dos jedin deki, prvni rani svetlo pronikalo skrs mezri klada kamalovalo vzori na hlinenu podlahu. Slisela zvuk sekari, katera se zakusovala do dreva, posadila se desorientovana. Jack Harmon usprakoval a sekal poleno pevnimi, skuzanimi uderi. Ritmus sekari byl hypnotiki, svish, sek, step, sviich, jeho kunse pasal poblis natroze trevi, tera vignivala ze snehu. Vi kerbu praskal sust vi oen anasporaku se uzvarila kava. Ti zustal, rekla seras prekvapenim vi les, rekl jezem ze zustanu. Ve slova, jedno ducha a prima, vstala altrela si zikabatu namrazu, latka baila na lokteka lim si opotrebovana anestasila na montansku zimu, znisi se, kadiz mi budes pomahat. Budute nazivat blaznem nebojeste her, Jack odlozil sekerua otosil sekeni, rani svetlo osvetlovalo raisi jeho tuvare, katera nebe lamlada, ele silna, osle hana leti stravanimi vi prerod, at mi rikaji, Jack chteji, moje svedomi se nazodpovida zadnim dorbum. Sele dopoledne prakovali vi tichosti, Jack G. ukazal, Jack spravni virizat zarazi do klad, abi lepe zapadali. Pomoci se kasit tavarovali drevo es presnosti, a kledis vidali namisto, Jack nesel vetsinu vahi, zatimko sera navadela zarezi do spravni poloi. Ritmus bail podivni snadni, jeho sila tam, kd jeji selhavala, jeji presnos tam, kde on spekel. Vi poledne baila sitiverta stena hotova a uzavirala prostor, kateri se melstat, jegim domovem. Kadiz odposivali, a jedli studnin susenki zi Jakovic zob, sera promluvila,
Anis by to zamizlela. Slova ve plinula sama od sebe. Jako by puha skuteknost. Ze prakovala po boku nekoho jinho. Uvolnila neko. Kovini dluho zamrzlo. Pred sesti mesici mi zemrel manzel. Jeji hlas bil rovni, vekni. Montanska zimni sluns vrelo na jeji tavad lue stajni. Horeka hodostala za tri dny. Nik, kojesem udalala, ji nemoho zastavit. Treti nokme uz nepoznal, rano bil prike. Jack pozlushala pomalu zvikal. Jeho mulseni nebolo neprijem, ali tropeliv. Daval jedim slovum prostor. Jeho brata Robert sina rokoval rank. Jeste nes William Vichladel vifrobe. Rekl, zemu to William Slibble pred smarty. Do jejiho hlasus evakradla hokost. Rekl, zajem neplodna, a prokleta, ne hodna vlastnit pudu. Jack several celisti, ail ne perusil g, manzelka kazate rekla verisim, ze zg sama alakam hriksh. Sarah se zazmala, hokim, zlomanim smikem, obchodnik mi nektel poskitnaut uver, serif se divel jinam, kd wise mi Robert Vista hovel, lasovali, ze nejsem hodna krestanske charity. Podivala se na rozestavenu šatu, tak jesem prisla sem, na verejnu pudu, Jack rikali, zdarma ke osidleni, jeji oči zativadli, ale nikdo ne pomuze zene, keraje sama, zvlast kadizji mesto uz odsudilo. Jack odlozil susenku, mesta mohu bait kruteshi nes velsi. Velsi chteji gen maso, mesta chteji, abista verili, zesi zasluzet kusnuti. Sera nanej uprenedela, nesnate mi, nevit, ko jesem udalala, tu nemusim. Vestalas vedel sekeru, rukujet baila hladka, tavaravana neshtetni mi rukama pred nim, tato zeme niod pusti slabim, ale respectuje tver dolev. Tai stale stogis. To mi rika vise. Vratili seke prashi. Jack visvetlil, Jack dulezity jaspravni uhel stretchy, abise zini snasel sni. Sara se usila, rikla aplatnovala stejne odhodlani, katere ji udrelo nazivu vi uplenulik mezicic tot kes, sluns klesalo ke obzoru, Jack vibral kus sustev borovise as a kalvi reservat prahovu tramu pro dever. Prakovol opatrane a pomoshi maleho noze virezavaldo dreva vzor, Sera sledovala pohibi jeho ruku, siln pasti prakujici esnetikanu gemosti. Pod jeho nozem vznikali dve propletain lana, vzor se talpo seli delce tramu, kazdi dobridum potrebuje siln dever, rekala sustadil se nasvu prashi, proc provazi, Sera se priblizila, samotni provaz se pretrenne, diva provezi spliten doromadi darzi pevne. Podival se na neo prensigi zadival dooci, rekla jesi zenestogi za zachranu, takte zachranim dvakrát, jednu pred velki, jednu pred ilzi, keru tinam luvili. Sara se sevrelo hodlo, odvratila se nestasil videt jeji tvar, te noci jedliu one, steni kolum nich stali pevne. Akrenali jepred nejosim vetram, uzavreni prostor lepe udrozoval teplo asara poprve odi zatrati rans positila posit domova. Nebelo to mok, ale bilo to vic, nesmela visera, te kuji, rekla seratise, slova gis nela nesname. Jack prekivil, slovo muze je jeho zavazek, vsekno ostatni je gen vita, treti rano prislo es hustu nam razuna zemi. Svetce topitil vi ranim svetel, ledov kristali promenali dusnu krajinu vi neko dokasne krasneho. Zakali stavet stresni tremi, teske drevo narazanzina dalekeho lesa. Jack stromi pokasil predchosi dena vibral rovni borovis, kedre unasu vahu zimniho snehu. Baila to teska pres vizadujici silu presnost. Tremi musli bite presne narazani, pak zvednuti namisto a zagistani. Sera se trasli rus, kedis pomahala nasadit tram namisto, vi polovine prase zastavila, nemam simti zaplatit, rekla a jeji deksh bil viditelni vi kladnem vzduchu. Nem penize, nemam pudu, nemam ani veknost.
Jack se zastavil estramem na rameni. Vecinu muzu by tavahas razila na kolena, longines upevne, polozil trama posadil se na pra, kerivarizal, rani svetlo se odrazelo od vzoru propletenik provazu, pred sesti leti, rekle jeho lasses tisil. Bil jesem vifort larami, uprostred zimi, bila vetsi zimanes teda snise romadil divis nesje visoki klovik. Ziral nasve rus, mozol natus siln. Brain prisla zenazi kmeni sajenu se svim ditetem, a prosilo pristresi. Jejiho manzela zabili bili lovshi. Nemela kamjita nok baila krute kladna. Sarase posadila vedlinej, pitahovana bolesti vijeho lese. Vojasi rikali, zeje problemova. Rikali zejeji prijetis pusobi problemi es kmeni. Rikali ze tuneni naze odpovednost. Jeho hlas nel prazni. Bail jesem tedi zved. Znal jesem jezik. Vedel jesem, ze nepredstavuhe zadnu hrozbu. Neozval jesem se. Nehadal jesem se. Veril jesem jim. Nudalal jesem nik. Sel jesem dus ve tepel postele spal. Vito sumelvi borovičiš. Znelo tu Jakov zdaleni smutek. Nasel jesem jeza us vitu. Pokrakoval Jack. Oba mortevi. Zemilzli 3 metriodi zdi, 3 metriod bespesi. Zatnul rusevi pesti. Jeji rus stale objimali dite, snazila seho zarat poslednim zbitkem sveho tepla. Podivalse na oblo huneko neknu, modru achladnu, rikaljesem si ze tu nebela moje vina. Rikaljesem si ze jesem gen plinul roskazi. Adlo te dobi jesem kazdu nok videl jeji tva, jeji atoho ditete. Sarah tu videla vijeho oshich ducha, kateri vi sobe nozel, stedne realneho jako tenjeji, uznikti nebudu proshazit kolum, rekal jaka jeho hlas bail opet pevni, nikti, ne kvuli neshimu sudu, ne kvuli neshimu sulasu. Sarah ho pozorovala, toho chizins, kateri se objevelzi niso nik, kateri prakoval, aniz by zatu neko zadal, kateri nesel prizraki stedne teske jako ona. Cio que dis si pro tebe pridu, promesto Roberte. Co que dis ti pomok eme budistat vesecno, Jack Vistal, atsi pridu, us jesem, pred daci utikal dost luho. Zvedels novu trama svali semu napjali pod kabatem, kdys vedal teske drevo, ted mi pomos postavitule strechu, nezoba zimmersneme. Sarah Vistala, prakovali seli den, malum luvilia pohibovali sevi ritmu, keterisi nasli, do zapadu sluns baila polovina strechi hotova, kostra toho, ko na koneko krani pred snehem, destem akledem, baila to dobra, poktiva asmis lupana pres. Te noci, kadisedeli uon, Sarah rekla, nemusis tu zustavat pres vanoshe. Dal jesem slovo, odpovedel Jacka na level kavu do plechovich salku. Mezi nimi stupala para Jakos polekni dech, pre vanose presresi mesta pres kokali ko prihde. Sarah jednu prikivla, uz senehadala. Zakali padat pevni sneho vloki, meke tish nu prosne. Zima se prolubovala. Ted uz bili zavazani ke tomu, at tu dopadne Jakoli, panse stara oblazni ativa do lavizeni. Rekal Jacka sledoval, Jacksis ni hromadi na nove postavenik stresnik tramik, meslis, zijes me oba. Sarah se temerus mala, tema. Tiden pred vanosemi prislo stel hladne a jasne pokasi, prakovali odus vitu do sumraku a chatapod jejich rukama nabivala tavaru. Jack nosil Sarah spravne rezat kledi, dvakrát merit a jednu rezat. Ukazal G. Jack's kontrolovat rovnost pomoci provasku, Jack tovarovat kladu sekiru, aby presne zapadla ke susedni, a Jack rozstipnout sindelezi sedroveho bloku. Mujo tek stavil shati v Kentucky, vizvetloval Jack, zatimko prakovali, nosil mi tu, Jack mile jesem bil shopen drzet sakeru. Rikal ze muz, keri umi postavit pristresi, Niktinamuz bite opravdu chudi. Sarah poslushala a vistrabavala jehos nalosti, stedni jako kadisi, vistrabavala lesivu mudrost sve matki.
Na sila ho pisne, kete jegis as nuli manzels bival pri prachi, stare himnia baladi, kere prachi za prejemavali. Jack mel prekvapiv dobri hlas hlubokia pevni. Rano spolu pili kavua uzivali si pratelska ticho, vese planovali prasina dalsiden, tento ritmus sestal jejic vlastnim jazikem. On predvidal KDY bude potrebovat pomokses vedanim teskic veci. Ona setla KDs potreboval prostor na promyslení stavebního problemu. Pati den Jack malem upustil tram na vlastní nohu. Skosil dozadu a mirn zaklil. Zatrasene, zazmala se Sara. Ten zvuk je oba prekvapil, zakryla si usta ruku, ale jeji oči zarali. Myslím, že mi tuž delipes kon mine kladivi, řekl Jack s úsměvem. Bylo to poprvé sest Mesiku, ko se Sara usmala. Ten výraz menil celý jeji obličež. Vypadala mladzi, jemnější, zivezi. Pokrakovali v prači, ale neko se zmenilo. Ticho mezi nimi už nebylo jen absenci slov. Byla to přítomnost, porozumení beze slov. Tu odpoledne se přiblížil žezdek. Sara se nabjala, ali Jack pokrakoval v prači. Obchodnik z mesta, Muzes lisi tovary jmenem Tana, zastavil v bezpečné vzdálenosti. Jeho kun byl dobré zivný, jeho kabat novi. Prosperita tek, který vedeli kam vytrvaný, Jacku harmon, zavolal Tana. Nečekal jsem, zete tady najdu. Jack zatlukl další kolik du podpri streči, kote sem privadi Tania, pratelske varovani. Tana poledl na Sara s podavim poledem, lidem luvi. Robert Mitchell vypravi lidem, ze se snaci zukras jeho dediktvi. Rika, ze sazis o pozemki, kere ani nevlasny. Jack odlozil kladiva otosil se kenerovi, jeho viraz se nezmenil, ale nekovi jeho dosenitela se posunulo. Ona nema zadne dediktvi, nema nik. Jeho lasbil tiči, ale nesl se preselu vzdálenost, a pravé proto zůstavám. Tana se posunul v sedle, delasi nepratle, Jacku. Mokne nepratle. Robert Marted serifa v caps. Kupil polovinu podniku ve meste za peníze, které se objevily velmi nali po smrti jeho bratra. Lajde vzdyky mluví, řekl Jack. Malokty reknu neko, ko stojí za pozlek. Tana zavrtel hlavu, neříkej, že jsem te nevaroval. Otočil koun a odjel zpět do mesta, které Sara opustilo. Sara slyšela každé slovo, té noči ne téměř nemluvila. Jack si toho všiml, ale netlasil na ní. Pokrakoval v prači na strešných nosnicích, jeho pohyby byly přesné a jisté vysvětl on. Nakonec řekla, nejsem jen bezcenna. Ted jsem pro tebe nebezpečná. Nejsi ani jedno, řekl Jack. Vybral další kus dřeva a zakol ho tovarovat nozem, a já se tak snadno nevydesim. Sara zirala do plamenu. Oenžis letos vedloval tovar a skrival prolubny, které do ní vytesali mezi smutku, ko stojí za to udělat pomalu a pekliv. Spek vede jen ke krivým stenem. Jack se usmál. Ted mluvíš jako stavitelka. Mila jsem dobrého usiteli. Te noči Sara poprvé mluvila o svém smutku. Ne o faktek, elo positek, o temnot, která ji obklopila, kedis William zemřel. Nejen o zatřet jeho, ale o zatřet svého místa ve světě, svého smyslu života, štela jsem de te viknes vzduch, zaseptala hlezem, který byl sotva slyset přes praskání on. Třikrát jsem byla te hodna. Třikrát jsem odite prisla, nez se zakalo hajbat, bolest byla I po letek stale ziva. William řekl, bo proklelme luno za nejiki rich, o kerem jsem nevedela, jsem hospachala. Verila jsem mu, verila jsem, jsem skazena. Jack dlouho mlsel. Pak bune proklina zeni za to, ze tuzi polashe. To deladži muzi, a muzi se mili kasteji, nezmadži pravdu. Sara sena než podivala pres oen v blikađitim svetl. Jeho tovar bila uprimna, plača a laskava. Dekuji, řekla. Zako? Zato, ze se nediva s džinom.
Try DNY pred vanosimi gel Jack na okraj pozemku, abis kontrolował sesto drevo. Potrebowali vice clad, aby dokończyli streczu pred dalsi buri. Bile prike sotva hodinu, KD ze sera uvidila jez ciblizici ze smeru mesta. Trimuzi jeden visele. Jeji rukas jela ke rukojeti sekeri uboku. Robert Mitchell jelna krasnem hedem koni. Melna sobe novi kabata na boku revolver colt. Za nim gel serifa dalsi muz kereho sera nepoznala. Pravdepodobnie jeden z Robertovich na jemnik delniku. Zastavili se 20 metru od chati. Robertovi oči se mirno rozirali. Kadiz uvidel pokrok, a pak se zuzili hnevom. No, zavolal, tuže ale zlepseni oproti tomu ubahemu pristresku, keri jasem videl minuli mezik. Sera nik narekla. Stalave dverish sve nedokonsen shati, sekeru virus tvar bez virazu, Robert sai prohledl prasia vijeho virazu se misilo prekvapeni a echnev, tvoje dilo. Ko shis Roberte, Sarahin hlasustal klidni, navzdori strachu, keri vi nivrelo, tu komi pravim nalezi. Vital zi kabatu slosni papir. Rosiril jasem sve pozemki, minuli tiden jasem kupil jensenov stari pozemek a nechal jems novus merit hranis. Usmal se chladne spokojen. Tale chata ted stoji na mem pozemku. Tujelez. Sarahin hlas sustal klidni, I kedisji busilo sardzie. Tole jevereni pozemek. Podle zakona o justlostek nanimam narok. Zakon rika tu korika gt kedoho prosazuji. Robert Kivel na marsala, ketri se ne prijemi ponul vi sedl, ale nerikal nik, ko by mu odporovalo, oficialni zamereni ukazuje, ze toto misto lezi de stejadu uvnito mihranik. Česte tunio pravnen, sera pevneji sevrela rukojet sekeri, drevo bilo hladke na jeji dlani, ozlehain DNY prace. Tuto pudu jemsi narokovala legalne, sama jesem podala documenti. Documenti se straseci. Robertuv usmev se nikdy nedostal do jeho osi, zvlaste kodiz jesu podavani zenami es pochibnu reputaci. Serif odvratil polid, nektel se setkat se sarahinim polidem. Tretimus plivel do snehu. Mate kasto vanok, abiste se odstahovali, rekl Robert. Potom vas odstranime legan. Prosba viselave vzduchu, jasna jako mraz. Was manzel vedel, zenešte shopna spravovat pozemki, pokrakoval Robert, proto ženechal me. Mela jeste prishmut mu nabídku pokoje ve meste, mola jeste si alespon vajdelat na zivobiti pranim asitim. Sera zbelli klubi kolem rukojeti sekeri, vajpadnet zinmeho pozemku, zasmal se Robert, do vanoku zadni pozemek mit nebudete, Sera Michalova. A vas tulaki pritel vam nepomuze. Muzi jako on nezustavaji, nikdy nezustavaji. Otosil kon e ostatni muzi ho nasledovali. Prez rameno zavolal, riknit jaku harmonovi, ze podporuje nespravni narok, bud tu mitin nasledki. Saraje sledovala, jak odjes deji, a juvnito nise misil strach esnevam. Kadi se jako hodinu pozdeji vratil vseknomu rekla, pripozlechu se mutvar zatvrdila, ale nezdal se prekvapeni, ze ohraničić, rekl Jack, a vykladal zi K1 sestra drivo, ale ma vykapsa serifa, melbizo dejit, rekla Sera tise, tole neni tuvuj boj. Jack se nanid luz podival, ko jesem tirikalo provaz, se snadno pritran, a za druhe se muzi pevne dret, prikival, sustanu. Tu nok Jack prakoval prisvetel lucerni as pevnoval dever, Sara ho sledovala od on, prokmi vlastne pomahas? Jackovi ruse ne zastavili, uz jesem ti tu rekl. Ne, rekla Sara. Rekl jesi mi tu koz ni uslektil, rekni mi pravdu. Jack odlazil naradi, a otosil sekani, Lucerna vrala na jeho tvar hlubokestini, kadiz jesem nasel tu zenu zi kamene sajinu a jejidite zmrzleve snehu,
dal jesem slib. Priste, az nekto bude potrebovat pomok, nebudu vahat. Nebudu poslušat, ko rikaji ostatni. Nebudu positat zisk. Jeho oči se setkali s jedzimi, tuže se la pravda. Tak se jadžem tvoje vykupeni. Ví, jedzim lese nebylo zadne obvineni, jen zvedavost, nedem. Taj jesis ve vlastní vykupeni, jati jen pomaham. Sarah o Tom premislela. As Robert prevezme tol misto kam pudis, Robert tol misto ne prevezme, ne muses bojovat proti selemu mestu. Jack se vratil kes vypraci, nemusím bojovat proti selemu mestu. Stasi, kedis budu dost pevni, aby slusni lid nezapomneli, zemaji pata. Rano se Sarah probudila a zjistila, ze Jackže uz nekolik hodin vžuru, ví rohu šati neko postavil, meli drevný stůl z jednu za suvku, každý domov potřebuje stůl, řekl, kedis se ho zeptala. Místo, kde se lame kleb, pisu dopisia kde se dalam pika, kedis padne nok. Sarah prežela ruku po hladkem povrchu, že krásný. Jen uzitekni, řekl Jack. Ale ona viděla ha dost ví jeho očič, celý den pilně pracovali. Odpoledne se znovu shromazdili teske se desného v mraky. Jack sledoval oblohu s ustaraným výrazem, blízí se bůr, řekl, velké bůre, musíme zajistit strešu, než přijde, pracovali rychleji, aby stili předbenut pokasi. Kastekna stresha potřebovala plaktu, aby zakryla misery, než bude možné přidat správné syndele. Jack vylezl nahoru s tesku plaktu. Zatímco Sarah ze spodu zajistovala lana. Měla rozedrin ruse, ale ignorovala bolest a soustředila se místo toho na blížící se bury. Vzduch se změnil, nastalo zvláštní ticho, které předcházelo silnému sněžení. Tlak klesal tak rychle, že jí praskali uši. Tati styklia do konce mala lesní zvířata zmizela ve svých norách. Utani tu vik, volal Jack šora, musí to vydržet proti vetru. Sarah se oprela celuvahu o lano a napnula svali. Za 2 týdny, ko spolu pracovali, se jí zakala vracet síla, ale po mezičisteme hladovení bajla stel hubena. Jack se postaral, aby Ted jedla pravideln, a navzdory jejím protestum trval na tom, aby si brala věci pos. První pori vetru přišel bez varování. Vitr krysil mezi borovičemi a ubalže temer na polovinu. Plačta se na jedné straně utrala a praskala Jacku byk. Jack se ponivorečil a nebezpečně se naklonil přes okraj střechy. Nech tu bajt! Krysela Sarah, strach prolomil její peklaj v udřovanou vyrovnanost. Tibi spadl z te whisky na zmrzlou zem, mol by si zlomit vaz. Teneje, krysel Jack zbet, jeho hlas byl sotva slyšitelný přes silisi vita, jestli o to přijdeme o chatu. Natal se žeste dal, učopil vladící okraj a druhou ruku se chytil stresního tramu. Vitr vival jeste hlasiteji. Zakalos nezit, ne jemnými vlokami, ale bodavými horizontalními platy. Jackovi se podarilo plaktu zajistit, ale vitr byl příliš silný. Lanovi Sarahinič ruku palilo, Jack G prokluzavalo mezi prsty. Omotala si ho kolem pasu, aby měla věci paku, a opala se o než celus fuvahu. Bez dovnitř, krysl Jack, kedis dal si poriv rozil ze plaktu úplně odvran. Proklusli dvermi, kedis bure dosala svého v čolu. Chata měla 3 pevné stěny, jedna strana bajla pokryta pouze napnutou plaktu. Vitr skucel skrz misery. Sny fukal ze strany a hromadil se v malých zavidič podél vnitřních sten. Jack bojoval s plaktu, aby ji udrzel na místě, zatímco Sarah vzala na ke kotevním bodům podél šaty. Společně utasnili otvor, Jack než lépe uměli a půzili na radní drevo, aby plaktu spevnil zevnitř. Nebylo to dokonale, ale vydrželo to. Owen byl jedzić jediným zdrojem tepla v rostoucí zájem. Bude muset trvat 3 dny, řekl Jack a trelsi rozmrzlým razem, možná i déle. Sarah přikývla. Měli dost dřeva, dost židla, ale sotva dost vody, pokud by rozstavili sny.
Jack se shulil blisko on, tvar mel zak morenu, Sara si vesimla krove prosakujici jeho rukavem, jezis ranani. Podival se nasvu pazi, zakitil jesem se okraj platna, tunik neni. Sara prenesla vodu, orala ginad onem visistila dluhu ranu na jeho predlokti. Rez bil hluboki, nejmeni patnak centimetru dluhi, vedl odlokte ke zapesti. Mene odolni klovek by bil bolesti neshopni pohibu. Jack visak pokrakoval v prasi bez stiznosti. Jeji dotek bil jemi, ale usini. Jack g milky pozoroval. Moje matka bila lesitelka, rekla Sara, kadizmu ovazala ruku system hadrikem, keteri odroladze sve spodniki, nosila misit rani, napravavat kosti, rodit deti. Jeji hlas geml, vedela, kete rostlini dokazu vilasit infekci, katera kura snici horeku, a katere kurani zmirni bolest, mas pevne rus, rekl Jack, rus lesitelki. Sara dokonsila ovazovani, ne dost pevne, abik zachranila Williama, kedis dostal horeku. Vratila se ke sve strain oniste. Skusila jesem sekno, kome matka nosila, nikne zabralo. Smart cipro nas vishni pride, rekl Jack tize, at uzes medicinu, nebo bezni. Sprikodem timibure zesilila. Vita pronikal kazdu skiru vestanash chati, kazdu miseru v platna strays, teplota nustali klesala. Sara prelozila do one dalsi drevo, ale vecina tepla unikala nupolnu streshu, musime setri drevem, rekl Jack a sledoval ubiva hici zasubi, priburiteto velikosti tu mozna budeme dele nejesme sekali. Sara prekivla, meli bishom spatna smeni, udzute owen. Jack rozlozil deki blisko plamenu, spit povni, jabudu hlidat owen. Sara zakala protestavat, ale prestala, kedis uvidela jeho viraz, vi tomle nustupi. Zabalila se dodeki alela si nativardu zem. Navzdori viti vetru akusavmu tladu gi visa paniteme okamzite premolo. Probudila se, kadiz Jack prikladal do one dalsi drevo. Chatabila temnesi, venkustal zurila bure. Jack dluho jem spala? Tiri hodni. Oprel se, tavar muzakrival stin one, vitter se jos suje. Sara se posadila apritala si dekuke ramanum, tegerada na tobe, abiso posival. Zavahal pak prikivul. Zbudmi, jestli plachta zakne povolovat. Lel sinamisto, kere uvolnila, geste teple oje hi hotela. Sara sledovala, Jack se jeho dex pomaluhe. Ive spanku melviv oblisegi giste napeti, Jacko by zustalve strehu. Sara prikladala do one e posluchala buri. Vita mluvil no hahlesi, nekti vitim, nekti seputem, nekti zenskim plesem. Vis pomnela sina zimni noci naransi, vi bespecia tepel vi dom, keri postavil William, stravili spolupet let. Nev sekno bailo nastasne. Nazakatku baila neha, nadeje pred potrati, ne se Williamovos klamani promenilo vi horkost, nosi ubi halapomalu. Sara udrzovala ohen, rostapela sni navodu a sledovala Jacka, Jack spi. Kizmelo prigit svitani, bure pokrakovala nezmenenu silu. Svetlo se temer nemenilo, sedea rostailin fukajici snehovu vanici. Jack se probudila prevzal povinostu drosovatoen. Zatimko Sara sis novu odpocinula. Jack druhi den bure ubihal, usadili se do rutini. Jack prosradil visos fe minulosti, kedis se shulili uone. Petlet jesem bil zived pro armadu, rekla prikladal du onmail vetviki. Jacko kluk jesem se nausil sajensku rekod obchodniku. Armade se to hodilo. Luvis jejic jazikem. Zeptala se Sara prikvapene. Jack prikivil. Dost na obchodovani. Dost na tu, abik rozumel varovanim. Sistasil hlas. Dost na tu, abik vedel, zetazeneve fort larami prosila o pomok, nikaho neo rozovala. Sara si prohledla jeho tvara vesimla si stare bavi, kera sedo nivraila. Ti jiji rozumel.
netesi nebilogento, zedżemże rano uvidel, rekl Jacka zadival se doon. Bailo to vedomi, zedżesem to mu mol zabranit. Rikal jesem si zedżesem gen plenil rozkazi, eil to jevim luvas babelshe. Sera sledovala steini kere se mu mihali potvari, proto ted pomahate shizim ledem. Jack pomalu prikival, pokazde, kediz vidim nekohovi nuzi vidim g. Tu sergeants guzenu to dite. Zatnul pesti, azimus beleli klubi, kediz viral salik eskavu, nekte dluhi nelzanikti splatit. Eil to neznamena, zese o to nemas snazit. Bilgisim lady, rekla Sera, dosterinato, abis vedel kodelas. Podival senani, dosterinato, abik melsvedomi. Druho noxe Sara zakala ne kontrolovateln trust, teplota geste klesla, ohins danli vidaval meni tepla, I kedis horos delala tak, Jack gen se odvazila. Rusegi trasli, kedis ses nazila pridat dalsi drevo, horis horeku. Rekl Jack sobavami vepsaniemi do tvare, kedis segi dotkul sela. Jesem vi poradku. Jeji hlasnel vif jeji chusik vzdalin, tunezi. Sara se pokusila vstata positila, Jack se pod ni svet naklonil. Jack g zakitin, nezupadla. Zi jeji kuze salalo teplo, navzdori kladu vishat, horeka, zamumlal. Prakovala jc prilis tvarde, a nejedla jc dost. Pozunul sekenia objal g, abiji zahral. Nejpervez tula, alipakse pomalu uvonila. Drzel jivs primeneu one. Jeho telo tvorilo zed mezini atladem. Moje matka mela takove rseni. Zaseptala Sara adjeji hlase strasel zaise sivrasel. Telo si pamatuje komisel zapomene. Kosita ve telo pamatuje. Zeptal se Jack tise. Stratu. Horeka jiu volnila jazika virkla slova kerabila mesi se zamsena. Tiha ditete kerenikti nebelo. Prasnotu terapo nemzustala. Vi horekshim luvila osfem detsvivi Missouri, o malem dom ke de virustala, osfem otsi, keri bile tesarum, amatse kerabila misni porodni babu. Mluvila o tom, jak se usila sist pris vikash, jak pomahala matse pekovat o nemokni eo uspoko jeni, keri jipri naselos minovani utupeni. Williama jesem potkala, kadiz mi bilo osmnakt, rekla a oprela hlavu o Jakovo rameno, Proshazil nasim mestem es dobitkem. Biltak hezki, pilni snu o montan aransi, kateri by tam postavil. Jack milki poslo shalajednu rukuji hladil vlasi, Jako by utasoval dite. O mesik posdeji jesme se vzali. Moji rodise si misleli, zeje to prilis brezi, alejasi bilagista. Jeji hlasnel melankoliki, pavni rockbil dobri. Teska prace, ale dobri. William nam postavil poradni dom se divema losnisemi, odnusela se, jedna prodite, o kerem jesme bili presvedčeni ze prižde. Oen praskal, venku zuri labua, prvni potrat prizel vedruhem roše. Jeji hlas menil tedsnel prazne, William midrazel, kedis jesem plakala. Rikal zebuma plan zetus kusimes novu. Zakvela se allezi kladu, drui potrat prizel a rock posdeji. William se ochizil zakal nekteri nochi spat vestodol. Jack g pevni objal. Potreti jesem baila te hotna tema pet mesiku. Zakala jesem sitit, Jack se dite haib. Jeji las se zlomil. Kois jesem onesh prisla, William se name prestal upelne divat, rekul ze modre delohaje prokleta, rekul ze jesem selhala Jacko manzelka. Tu nebila tvoje vina, rekul Jack tise. Robert mi prizel richt, ze William o desel, pokrakovala, Jacko by hones lisala. Vi jeho oshich bilo krom smutku jeste neko dictiv ho. O dva tidni posdeji si privlasni rank, nazval me praznua besenu. Jeji persti severally Jakovu kosili. Veraja semmu, protos William se nikti netadal se svim bratram, ani posmoti. Jack poslušal. Nerikal zadni phrase. Genji drzel a nechal jim luvit. Mosna jesem prokleta, zaseptala a jeji hlas slabul, Jack ji premahala unava.
Jsi tedy, řekl Tise, bojuges, tłumaczeniu wseho. Usnula mu na hrudi, drzelgi selu nok, zarivalgi adlzoval nazivu. Kiedyś nastalo rano a horeka ustupila, probudila se stale widzieho naruci. Ani jeden z nich nemluvil, ani jeden z nich se nie odtal. Venku bure zakala ustavat. Slunekni paprski pronikli placzto zaplavili vnitrek chati z latim leskem. Saracena než podivala, prok nemas nikoho zenu deti. Jack se usmal smutni atis. Można jesem sikalna nekoho, kedo zatu sikani stoji. Slova visela mezi nimi, kreka jako krystalki nam rezi. Odpoledne bure ustala, slunekni papreski pronikli placztu, prezili. Sara se pomalu posadila, można za neko stojim. Jack prikival, można žiza neko stala vzdiki. Nik dalsiho nerekli, ali vsekšno se zmenilo. Visli zi kabini do promeneho sveta. Sniš lezel vi zavidžič lubokič metra a vitrahovit varoval do fantastikiš tvaru. Slunce osniv odrazilo odi nedocin belosti. Stromi bali pokrajte ledem, vetve se ohibali pod jeho tiho. Jack odklidil sni a vytvoril šestu ke drevu, zatímco Sara žodnotila skody na dziedzic zasobach. Bure stala drahosiny kasa zidroje. Dziedzic zasoby dzidla bajli nebezpeknie niskie a vecina, dziedzic dreva natopeni bajlanini porbena pod snehem. Strecha vidrzela. Rekl Jack, kiedy se wratil z naruci dreva. Plashta rozlazena, ali ne josi to odalala. Sara prikiwla. A krytykim poledem si prohledla czatu, musimy ucnit taj mezery. Kudi dovnita fukal sni, a potrzebujemy poradnej dwera, ne jendeku. Potrzebujemy zasoby mesta, rekl Jack zamyslin. Rebiki sklo du oken vikjidla. Sara se zatvorila napjete, bez klase obedu, zima tepre zasina, poradne okno udarsi teplo uvnita. Jack si oklepal snić zibot. Uz jesme spotrebovali polovinu dreva. Bez lepsi izolas, tu nevi držime ani mesik. Nemola mu to vivratit, ali predstava mesta gi naplovala strakem, jadi tai, jatadi budu dal prakovat. Jack zavtel flavu, Roberta jeho muzi se mohu vratit, nenechamte tu samotnu. Tak pujdeme spolu sulla sila Sara I kidi se gi prita predstav sevrel zaludek. Pozitri, rozhodl Jack, nejdřív musíme dokončit podpory stretchy. Prakovali znovu naléhavosti. Bure Jim připomněla, jak nežista ježejič situes. Zatímco prakovali, Jack se s ní podelilo další své znalosti. Vidis, Jack se kledi prisuseni smrstuji. Vysvětlila ukazal na mezeru, která se zvecila mezi dvěma drevenými stenami. Musíme ji vyplnit mekem hlinu. Zabrani to pronikání vetru. Sara spirala mexistinik stran stromu, zatímco Jack mikal hlinuzi, korita potoka se slamu. Spolekni smes natlasili do mezer mezi kladami, pres bajla nudna, ale nezbetna. Każda utesnena trlina znamenala veci zadrzowani tepla, koz wysowalo dziedzic sans na preziti. Moje matka me nosila, kateri mek vita huje jedzi ran. Rekla Sara, zatímco prakowali bok po boku, kera roslini zastavuji krivaseni, kera kuras nizuje horeku. Jack poslušal s oprimnim zadźmem. Toje matka z jako mudra zena. To bajla. Sarahini rus prakowali efektywnie a vitila kovali mek do dlouhej tralajny. Po Williamów smarty jesem se pokusila nabídnout své služby mestu. Doktor rekl, že bych zabila vyklidi, nezbyt jich zachránila. Muskraniči své podnikání, poznamenal Jack, strach maskovaný jako starost. Du západu slunc dokončili utesnování. Chata byla nyní bezpečnější lepe izolována proti kladu, seděli u malého stolu, který Jack postavil, a jedli jednoduché jídlo z fazolia slaného veprového masa. A osamli wielké zimy umíra, řekl Jack, když se připravovali ke spánku, smeka prezidě. Sara pochopila, ko tím myslí, o samote. Ani jeden z nich by zimu neprezil. Společně lisanci. Následujícího dne Jack odjel na Hendersonovu farmu 3 mil na východ.
Vrati se staru kliznu, ma pronuti habet, aliže zdrava. Kupil szemdzi za dobru szenu, rekl, zatimko se razvije prohlizela, neni mok heska, aliže spolehliva a zenna kradzinu. Sera poladila kliznu po kru, kunji jemi postrasil, jako by cikalna pamelsek, jemoje? Jack prikival, nemuzu tenesha chodit do mesta vi tomlis nehu. Serenik nevlesnila od te dobi, so Robert zabral rank. Jedno duci da vi podobe, klizni ji venal selzi do oshi, ale zamrkala nesi toho Jack stasul visimnot. Dekuji. Od poledne stravili pripravami naszestu do mesta, Jack opravoval postrohe, zatimko sera zasivala obleseni, Jack nežlepe umela s omzenimi zasobami. Ani jeden z nich nemluvil o switch obawach z toho, Jack jepridmu. Stedri den rano bilo kladny a klidny. Potrzebowali zasoby, herbiki na streczu, sklo do jednoho okna solene wyprów maso, które by vidrelo do ledna. Podzidem spolu, rekl Jacke osedlal sveho kon. Sara se podivala smerem ke mestu, vzdalenemu 7 mil. Ted buduž este hosi, vanošte legi lidi spravedlivimi. Nu delala jesai nik spatneho, dgzi hlavu vžuru. Jeli vedle sebe tise, ailes polekne. Sara sedela rovne nasve nove klizne, od hodlana neprojevit strach, cateri vi nivrelo. Jack gel vedle ni pusku pre sedlo, viditelnu pripominku okrani, pokud by baila potreba. Ke dise mesto objevilovi dohledu, Sara sevrela oteze. Hlavni ulist baila plena svateknish priprav, vilo hi zadubili gerlandi, nad verish visli boroviko vents. Deti pobihali mezi dospelimi a jedzish smik se nesel srstvim vzdukem. Zi kominus tupal kor vi veselich kruzich. Ale kadiz Sara a Jack projezdeli kolem, rozhovori utikli. Osi sledovali jedzic postup. Zeni pritali deti blizke sobe, muzije sledovali se zuzenimi osima. Sara vinala kazdi pola jako fiziki uda, ale drazela se rovne adivala se pred sebe, presne Jack jesme planovali, rekl tise Jack, nedriv obchod, pak sklad dreva. Sesedli zikoni pred obchodem se smisnim zbozim. Nes dosli ke deverim, ozval se zenski hlas. Nesti data devka. Manzelka kazate, pani Caldwellova, es prisnim virazem ve tovari, Jims krizila testu. Jeji serne satia prisni do dolgi do davali vizhled, emsti vrani. Vistavushete na odiv sfuj hrikviv den narozenin pani, sikla pani Caldwellova. Nemete zadnu hanbu, Sara stala jako zimrazena. Obvineni nebela nova, ale stale mela silus ranit. Vedela, zesetusten, pripravila se na to, ale realita bila horsi, nes si predstavovala. Jack se čistal promluvit. Objevil se serifa prodral se devem. Keri se richle shromazdil, pritahovan prislibem confrontes. Rukumel nenusen polosenu na pistoli, Jacku harmon, jesai slusni klovek. Nezahazuj swe dobre meno kvuli nekomu Jacko ona. Jack otevrel usta, ali pakjes ases avrel. Petveterin teacher. Petveterin tereses dali Jacko hodini. Sara tu videla vijehu tuvari vahani, kalkul strach, vibiralsi mezinia mestem. Apo petvetin se nerozodl, tu stasilo. Sara se otosila a odesla. Sara, zavolal zani Jack. Ne zastavila se, slapo lavni ulici, skurzi radici dav, kolem kostela es venoknim vensum, vendo snehu. Za sebu slisela sum hlasu, zvuk mesta, katere vinaselo rosu dek. Neohledla se, jeji zrakbel zamlzeni slzami, katere odmitala prolavat. Jack stal esbezenimi zasobami vi rus, dav se za nim roshazl, spokojeni. Pani kawalova se usmivala triumfalni, zeis selhal. Chut zbabalosti bila horka jako popol, rikal jemti zesni budupotis rekal serifa poplaklal hopo ramani, pod se napit, zapomen nani. Jack se trasul muzavuruku, musim do konchits vu prachi,
Wezl do obchodu, kupi, ko potrebowali hrabiki, sklo, potrawini, a zaplatil penezi, ketere usatrilzi posledniho prevozu dobytka. Obchodnik jeho penize prijalis nadsenim, I kedis vid jeho ochit byl videt kalkul. Slysil jsem, ze stavis na Michelov pozemku, řekl muz. Można bajs to melzvazit. Robert ma papíry, kere do kazuji, ze tapuda jeted jeho. Papíry mohu lat, řekl Jack. Light take. Nalazil zasobi na kona vidalse do stage pro sarahinu klisnu. Zvíře stalo tam, kede ho nechala, a oteze se tali po snehu. Po Sara nebylo ani stopy. Neznasedl na kon, Sara uzbila jen vzdalena postava, katera se brodila snehem. 7 čuzví v mrazivém pokasi. Sledoval Gizi dalky, ale ona se ani jednu neohledla. Jack nežel primo ke chate. Místo toho obratil kone ke okradži mesta na místo, které malokdo navštěvoval, zvláště v zime. Za malou pevnosti, kdy kdysi sídlila kavalery, byl kus zemi, kdy nik nerostlo, nebylo tam žádné označení. Ody okolní zemi tu neodděloval žádný plot, jen zmrzla zemi a vzpomínky. Sesedl z k1 klekl si do snehu. Zena a dajt byli pod nim, porbenin v čudinské kasti habitova. Nikto se neobtezoval postavit na hrobky pro zenu z kamene sajenu a džedžidajte. Zase zemsturnul, řekl do teacher. Ači hani. A to desdes positam zežebe sena. Jeho las se zlomil, že mi to líto. Bože pomoz mi, že mi to líto. Vitr odpověděl chladně a lostejně. Zůstal tam hodinu, možná déle. Když konektive stal, neko ví nemzitivadlo. Ne nev ale odhodlani. Uznikti, řekl do timi, uznikti. Gel na rank Franka Kupra, malu famu pet mil severn od mesta. Frank Bile stary Kovboj, sestni jako slunc, keri kadisi jakovi rekl, charakter kloveka se projevi, kedis ho neko stoji. Jack zaklpal. Franco Tevrals lusanuva rus, bil mu pre sedesat, mel bil vlasi, ale stale bil silnia jeho oshi nik nepreledli. Jack Harmon, rekl Frank prekva pin, kute semprivadi na stedri vesa, potrebuju pomok, abik se postavil proti mestu, rekl Jack bezu vodu. Frank si ho prohledla paku stupid, posh dal, uvnito rans bailo teplo autunno. Sarah Kuperova. Frankova Manzelka used titiriset let, prinesla kavu, zatimko Jack, vysvet loval situaci, vypraval Jim o Sarah Michelov, o Chat, o Robertovich Naroshich, a rozhodnuti mesta, o svem vlastnim nuspeshu ve meste toho dene. Robert Mitchell had, rekl Frank, kdis Jack domluvil, nikti jsem mu neveril, ani predtim, ne zemrel jeho brata. Mesto zapomnělo, ko znamena společenství, dodala Sarah Kuperova. Prilis rikl sudi, prilis pomalu pomaha. Potřebujeme viknes susit, řekl Jack. Potřebujeme lidi, kteří ochotní se za ní postavit. Ukázat mestu, že nemluví zavsečný. Frank si vymenil pohled se svou zenu. Thompsonovi można pridu a Wilsonovi melis Robertem spory o ledne prav na vodu. John Abernathy teki, dodala Sarah Kuperova. Neni pritelem kazate, I kadiz je tu jeho brata. Kolik? Zeptal se Jack. Pet, można sest rodan, otadl Frank. Neni to mok, stasi tu abitu meloviznam. Du zitresi horana? Zeptal se Jack. Frank pomalu prikivul. Nes, Veser pozlus feho sinas vzkazi. Nemuzu slibit, ze vsični pridu, ale tam budu tak jako tak. Dekuji, rekl Jack, esulevu vitlase. Tato zeme neodpustis babelkum sinu, rekl Frank, ale pamatuje si statekni. Mezitim Sara prakovala samaselu nok. Ruše ji krvasli, zada ji bolela. 7 čuze snehem ji visa palo, ale nev aboles ji pohanili dal. Podarilo se ji sama postavit dalsi diva stresni tremi, a kedis ji ta presa bihela.
Fyzika bolest baila lepsines premisleto tom, kose stalovi meste o jako vahani. Nikoho ne potrebuju, zamumlala, kadiz zapasilas teskim tremem, nikti nikoho ne potrebovala. El baila tu leza ona tu vedela. Jedna osoba by tu sama ne prezila. Ne vi montanska zime. Ne s Robertem a jeho muzi, kateri se pravde podobne vrati. Jen odkladala ne vinuteln. Na stedri den rano se rozetnilo, bilo sede atladne. Sera ne spala. Stala vi serpana, eskladivum vi rush, azirala na ne do konsenu streshu. Ukol se g teds dal ne prekonatelni. Mosna mel Robert pravdu. Mosna tale zeme nebila pro ni. Slaise le kon, nekolik koni. Sr dice se gizastavilo. Robert a jeho musi prisley. Abigio dendri vista hovali. Otosila seis vedla kladivo pripravena bojovat I kadiz vedela zejitubezna dedne. Misto toho uvidela jaka azanim dalsish sest lidi Frank Cooper's vedel klobuk. Madam slisel jasems istavite dum. Maislel jasems baisevam hodila pomok. Sarah kladivo vi kluzlo zi prastu. Za Frankem stala jeho zena Sarah. Pak Thompsonovi, Henry a Mary s Jijich dospivajicim sinem. Wilsonovi stasi pa, Kateri provozoval konkurenksni obchod se smizenim jbozim ve meste a John Abernathy, bratra kazate, tichi muzes laskavima oshima. Jack sesedal z ko 1, pomalu ke ni dosela zastavil se meterodni, sklamal jesem te, rekala jeho hlasenezel tichim ranim vzdukem, Usse to nebud opakovat, Serana ne zirala, ne shopna promluvit, Tito lid prisli, protozevedi, kojispravne, pokrakoval Jack, denis tule shatu do consime. Pak budemi stat pritobe, at usamesto rekne kokoli, Sera se zamalzilos rak, jednu prikivla, travim pohibem, Sera kuparova pristupila avzala Sara hini krvacha hichi rusedosvich, nedrivtije ovazeme draha, pak ukazeme teto divasin Jack vipada spolosenstvi, vi polovine dopoledne baila price vi plem produ, osam lidi prakovalo veshod, chata rikl rostla, stresni tremi baili upevnani, sinde pribati, devere zavesini na prahu. Franca Henry's vedli teske sklo, do, okeniho ramu, keri postavil Jack, Mary Thompsonova, Ajeji sin prinesli jidlo, vanokni sunku, chleb, zavarenini. Veshrovnani est tim, sim se Sara dosud zivila, tu baila hostina, o samli muz jejen muz, rekel Frank, zatimko prakovali, ale spravedlivi postoj prita huje ostatni jako playman. Vi poledne baila stresha hotova, do jedinho okna bailo zasazeno sklo, prahovi tram, dve proplitin lana, perfectne zapadl do deveri. Franca Henry dever zagistili na miste a virezavane tramise usadili na svem miste nad nimi. Proplitena lana vi lese jako by zarila vi zimnim svetel, uz to nebula gen resba, ale symbol toho, sio spolikne vibudovali. Sara prehela prashtipo vzoru a sitila harbolki a prohlubne, kere Jack tak pekli virizal. Vzor nini nabul novi viznam, nejen diva lide, keri se navzajem podporugi, ale se la comunita spohena tes kostmi alaskavosti. Sarastala uvnita sve hotove shatia sitila, Jack zini spadla tiha sesti mesiku, pak se osvalo dusani kopit. Robert Mitchell prihel es marsale madvema najatimi muzi, Robert Bill tlusti musses limi osima atlasem zviklim na poslus nost. Tole jamoje puda, prolasil azamaval papirem, keteri predtim ukazal Sara. Sichni j ste namem pozemku neopravnine. Frank Cooper vistupil vi pred. Orad pro pozemki tivadi neko jinho. Robert sai minuli tiden sams kontrolovos as nami. Robert tuv obliche potemnil, mam tedi meriki plan. Padleleni meriki plan, oponoval Frank. Vit vorni vasim oblibenim zimemerisum. Kateri vam druzi penis. Serif se neprijemi ponul, ali nerikulnik.
Kovboj Frankowi odporowalo. Rzewne nesikal odpor, zejmena neod respektowanich ranceru, Jako Bili Cooperowi. Robert skusil dalsi utok. Sarah Michelowa neman atento pozemek zadni na rok. Jeji manzel mi wsekno odkazal. Zanechal wam rank. Rekl Jaka wystupil v pred. Toto na puda, na kterou se vztahuje zakon o usedlostek. Nemus mit na rok. Trval na svém Robertson. Je to sama zina. Není sama, rekl Jack. Jeho hlas byl pevný, dostatečný hlasitý, aby ho vyšní slyšeli, promiňte, rekl Nejsem. Není sama. Shromaždění rodiny se postavili na stranu Jacka a Sarah. Mezi Robertem a chatu se vytvorila fronta. Sudeji, jestli chcete, pokrakoval Jack, ale nejdřív sude mi. Narokuji si tuto půdu na základě prava squatteru, kraneného zakonem o usedlostek, a ozením sesní hned, pokud me bude štít. Nastalo ticho. Sarah udělala krok vpred. Její hlas byl jasný, silný, to nebyl zlomený si pod Jacko před několika měsíci. Jsem Sarah Michelova. Neporusila jsem zadní zakon krom chudoby. To není hřích, at tomu říkáte jakoli. Tento dom jsem postavila vlastníma rukama a rukama dobrých lidí. A budu tu status každým, kdo je dostatečný, aby stal se mnou. Frank Cooper se postavil vedle ní, a my stojíme s nimi. Sarah Cooper se k nemu přidala, pak se ostatní jeden po druhém postavili do rady mezi Sarah a Roberta. Serif se podíval na dav, byl prezil nekodosili, ale do spravedlnosti. Myslím, že zakon byl splněn, zamumlal, zadní porušení zakona tu nevidím. Robert zrudl, všichni toho bude litovat. Možná, rekl Jack, ale já budu spát klidn. Robert Mitchell otosil kone odjel, Marcel ho nasledoval. Najati muzi zavahali, ale pak teko dezli. Kdy zmizeli na stese, Frank tisa rekl, myslím, že jsme byli velký celou dobu. Sarah Cooperova objala Sarah. Ted už ne. Cooperovi a ostatní dokončili chatu, postavili KRB, zametli pod lahu, naskladali drevo na topení. Mary Thompson povezila na okna zaklony, které přinesla. John Abernathy poskytl hupači kreslo, které patrilo jeho matce. Jack slunc zapadalo, z komina se poprvé zvedl kur. Chata stala pevně proti nastavající noči, okna zarila svetlem luceren. Frank podal Sarah vyrazovanou desku, stednu Jacko na prahu, se dvěma propletnými provazy. Každý dům potřebuje pevné základy, rekl. Sarah druzela a slzy tekli po tovaryč, dokud vám vesem. Jeden po druhém odřezeli s příslibem, že se vrátí, aby se podívali na nové manzele, VTAP, který Sarah rozaril tovary, a zůstali jen Jack a Sarah. Stali spolu ve dveřích, nedotýkali se, ale byli spolu. Jednou jsem tež klamal, rekl Jack, omluvám se. Vrátil ses, rekla Sarah, tu, že to nasem zalezi. Objevili se hvězdy. Chata stala pevně a byla tepla, dom postavený tesku šestu. Tu kostoji za to biti, přichází tesku šestu, rekl Jack. A stoji to za to pravé kvůlite tes kosti. Tu nok sedeli u malého stolu, který Jack postavil. Před nimi leželo poradné vanokní židlo, sunka, chleba zavařený, které tam nechali Thompsonovi. Daleko od sučaru a susaného masa, na kterých dosud prezivali. Nikdy jsem to nesekala, rekla Sarah a rozšledla se po chate. Nik zí toho. Takový je život, odpověděl Jack. Dává ti tu, ko potřebuješ, ne tu, ko očekáváš. Ko se stane, az se Robert vrátí, on to tak snadno nevzda. Selim tomu spolekne, rekl Jack. Natal ruku pre stula zastavil se tesne před její ruku, pokud šis samozřejmé. Sarah se podívala na jeho ruku, pak na jeho tvár. Otázka visela mezi nimi nevyřešena, ko když si Robertovi rekl, zakala,
Zesi me vezmes? Bailo to gen proto, abis ho zastavil, kastekne, prisnal Jack, alne upolne. Podival se G do oči, myslel jsem to vazne, kadibis mi kotela. Ne dines, ne zitra. Az budes pripravena, pokud nekti buds. Sara pomalu natala ruku a polozila gina jeho, mozna jednu budu. Jackovi prstise jemna uzavrali kolem jejic, to prozatim stasi. Sedeli v prijemem tichu a sledovali ohen. Venku baila montanska nok mrziva, vezdi jazne zarali na serne obloz. Ale uvnita shati kvetlo teplo Jacko kvetina na jare. Vesel vanose Sara, rekl Jack tise. Vesele vanose Jacku, odpověděl, a poprvé za sest mesiku se bezvýhradně usmála taj dny po vanosic že probudil zvuk koni, sposta koni. Jack, okamzit, vyskosil na nohy a spusku virus. Sara se k nemu připodila okna, tuže Frank, rekla z ulevu vytlese, a ostatní. Vyslíven nasli tam nežen Franka Kupera a jeho zenu, ale tema 20 lidí, rodiny, kerež jim pomahali o vanosic, a další, kerež ještě neznali. Nesli narody, za sobě nabitek, ko to má znamenat? Zeptal se Jack. Kolodatní oslava, rekl Frank s usměvem. Mysleli jsme, že byste mohli potřebovat poradní start. Tendence stál oslavu. Muži postavili stodolu pro Jackova kon a Sarahinu kliznu, zatímco zeni zaradili interiér šaty, nekdo přinesl tele, Gina rodina přinesla kurata, semena na žádný vysadbu, narady a konzervované potraviny. Zatímco prakovali, Sara zaslekla Franka, Jack mluví s Jackem. Mesto že Ted rozdělín. Robert má stales vstupons, ale ostatní mají pochybnosti. Tu, ko udělal vdov po svém bratrovi se mnoha lidem nelíbí. Bud to stasit, zeptal se Jack, kazukaze, odpověděl Frank, ale už nesam, tuže důležit, do vesera se usudlos promenila, vedle šaty stala mala stodola, kernik a zakledi oredi, uvnitř se chata promenila ví domov, zaklony ví okneč, poradna postel, polispelne nezbytnik vesí, a kiedy zauside odchazili espres libem, ze se vrati, Sara stala v derich svého domu, Ted to uznebilgen pristresek, ale místo kam patrila. Jack se ke ni přidal, jeho rameno se tema dotýkalo jejího. Nikdy jsem si nemyslela, že to budu mít znovu, rekla. Domov komunitu. Taj jesai to postavila, rekl Jack. Svýma vlastníma rukama. My JSMI to postavili, opravila ho Sara. Podivala se na než, spolekne. Jackova ruka nasla jeji. Venku zakalo znovu podat snezeny, jemne a nezne, ale tentokrát byli připraveni. Tentokrát nebyli sami dla leden prizel eskruto zimu. Teploma, který jim přinesl Frank, ukazoval vecinu ráno 20 stupňů pod nulu. Sníh se kolem chaty nahromadil tak vysoko, že Jack hopo každé bury musel odklizet, ale uvnitř bylo teplo. Kamna, kara Jim dodal John Abernathy, usin vytapila malý prostor. Sklenín okno propustelo behem kratkic zimnic, dnu, draho sen, svetlo. Usadili se do rutiny. Jack se staral o zvirata lovil, KDYZ to pokasi dovolovalo. Sara varila, sila a zakala sazet zaradu nasharo, veseri travili u kamen, Jack vyryzoval dreveni figurky a Sara sila deki ze zbytku latek, katere prinesli zeni. Nini spolu mluvili volneji, a stileli priby zes minulosti. Byl jesai vzdiki sikovni? Zeptala se Sara jednoho vesera, kedy sledovala Jacka. Jack tvaruje malého dreveného koníka. Nosil mi to mujo tek, odpověděl Jack. Nechci narusvedu ke problémům. Usmal se přitev vzpomínc. Každý veser poprasí me nutil neko vyrazovat. Říkal, že mi to naučí trpělivosti. Mel pravdu. Sara rekla, tvoje trpělivost zachránila tuto chatu. Zachránila mi. Jack vzhledl a podíval se do očí. Zachránila se sama, Sara.
Jargesem tigen podrzel dver. První ważna skuska prisla w polowine ledna. Serabila sama Jack odjelke kuperovim. Ab Jim pomol s rozbitim vozem. Usli sela priblizujici se kone, a wykuklazi okna. Robert Mitchell sedel na koni w dworze, doprowazen tremi muzy, ketere ne znala. Na baili to serif ani jeho obvykli pomoknici. Tito muzy wypadali docneji, nebezpekni. Sera sundala Jackowu puskuzi mista nad dvermi. Za poslednich par tidnu se nausila esni zakazet, protoze Jack trval na tom, aby se umela branit. Skontrolovala, zidaj nabita, a pak putevrela dver, aby zavolala, košis Roberte. Robert se usmal, ale jeho oči zůstaly chladné. Jenžesem chtěl být susedský a podívat se, jak se mas. Darí se nám dobre. Drzela pusku na osič, ale nemirila. Jack se brzy vrati. Opravdu? Robertův ton byl konverzakný, ale Sara vínem vysítila skrajtu hrozbu. Zdá se mi, zezena, ketera tu zíže sama, podstupuje strasné riziko. VLCI, bandit, nehodí, jeden z mužů s ním se zasmal. Sara se vrela pusku pevneji, nejsem sama řekla. Uzne. Robertův usměv zmizel. Kupera jeho pratele tu nebudu navzdy, aby te kranili a tvuj tulak nakonek odejde. Muzi jako on to vizidajki delaji. Rekni ko cheese, nebo odejdete, rekla Sara, hlasem klidnym navzdory busikimu z RDCI. Robert Gidlus pozoroval, jen prinesim vzkaz. Ta zemi že porad moje, sud mi da za pravdu. Usetry si spustu problemu, kiedy se odtud hned odstehujes. Tole, že moje zemi odpověděla Sara, legálně a správně, ted odtud zmiz, zvedla pusku o neko víz. Robertův obličej potemnil, ale otosil kon. Přemýšleš o mé nabídce, Sara. Nebud platit vekne. Když odjeli, Sara se podlomila v kolenu. Sesula se na rám dveří, pusku stel svěrající v ruku. Tak o hodinu později nazel Jack, když se vrátil. S napětím poslušal, Jack mu vypravěla o Robertov navstěv. Že zoufali, řekl Jack. Tuže dobré i spatny. Jack spatny? Zeptala se Sara. Zoufali lidé dalaji zoufali větší. Jack pověsil kabat na dveře. Zítra promluvím s Frankem. Musíme zajistit, aby někdo byl vždy na dozlek odičati. Nemůžu polidek štít, aby naslidali navzdy, řekla Sara. Ne navzdy, souhlasil Jack. Jen dokud Robert nepochopí, ze nemůže vyrat. Nasledujícího dne jel Jack s Frankem Cooperem do města. Vrátili se s novinkami. Jack podal na pozemkovém úřadu oficiální dokumenty, které dokladali Sarahin na rok podle zákona o uzdlostek. Frank mluvil s územním soudcem, který melví únoru přijet na obvodní soud. Soudc Wilson je známý svou spravedlnosti, hlasil Frank. A Roberta nemá lásce. Před 3 lety ho přistihli, Jack se pokusil podplatit porotu. Tu ženeko, řekla Sara, ale věděla, že to jeste není konek. Robertův další ta přišel o týden později. Serif přišel sám a v mrazivém pokasi vypadal nepříjemně. Máte tu nějaké dokumenty? Zeptal se, aniž by se Jim podíval do osi. Tento majitek je předmětem sporu a naryzuji vám, abyste jej opustili, dokud soud nerozhodne. Jack vzal dokument a pekliv si ho prohlédl. Tu nejsou soudní dokumenty. Je tu oznámení od právníka Roberta Mitchella. Nemá žádnou právní sílu. Serif se posunul v sedle. Robert tvrdí neko jiného. Pak Robert lze, odpověděl Jack klidně. A nebylo by to poprav. Serif zrudl. Nazývejte mi hlupakem, Harmon. Ne, řekl Jack. Nazývám vás mužem, který dela tesku prasí ve městě, kde má Robert Mitchell příliš velký vliv, el take vám říkám, ty dokumenty nejsou legální a mají neodejde. Serif na neď dluz hledal, pak pomalu přikyvěl. Soud bud za 3 týdny, soudc Wilson to vyřeší. Poté ko odesl se Sara obratila na Jacka. Bude to fungovat? Jitke sudu?
Pokud se dodržují zákony? Ano, Jaku výraz byl vážný. Nás narok je oprávněný, ale Robert má peníze a pratel. A my máme pravdu, řekla Sara. Jack se usmál. A pravda? Doufejme, že to stačí. Na soudní jednání se pekli připravili. Jack jel do pozemkového úřadu v Heleně a vrátil se s kopiemi všech relevantních dokumentů. Sara sepsala svůj popis události od Williamovi, smarty as po Robertovo vynanizi rance. Darzy se faktu por adil G. Frank, KD si J. Vipov presetl. Sote Wilson nema rade motivni vailevi, chi jen sistu pravdu. V noci pred sudnim jednaním sedel Jack u stolu a ziral do on. Sara si vsimla na peti v jeho ramenu a toho, Jack se jeho ruse nomoli udržet v klidu. Ko se deše? Zeptala se. Jack všledl, zitrave meste. Nebude snadný. Javím řekla Sara, máme na své strain zakon. Zakon je jedna vek, li Jesu druha, řekl Jack tičím hlesem. Robert stravil roky budovaným vlivu v tom meste a taj Jesi videla, Jack se na tebe divadí. Na nás opravila ho Sara. Ted nás sudioba. Jack prikývl, to mi trápí. Moje minulost není úplně sista. Sara udělala během války pár věcí, na které nejsem pisný. Robert by to mohl zkusit využít. Sara sedela naproti němu, pověz mi to, Jack dlouho milsel, po válči jsem se potuloval, braval, že jsem prasi, kiedy se dalo. Některé věci nebyly úplně legální. Podíval se jí do očí. Chvíli, že jsem byl najatý jako zabijak pro společnost čověčí dobytek ve Wyomingu. Vyhanali mail farmera zjíždějíc pozemku. Nikoho že jsem nezabil, ale spoustu lidí že jsem zastrasil. Prok JSIS tím prestol? Zeptala se Sara. Viděl že jsem, Jack vynali celou rodinu, muze, zenu a 3 děti. Nikdo nebyl zranen, ale přišli o všechno. Jackův hlas DTVRDL. Příliš mi to připomínalo tu, sio že jsem viděl ve válce, tu nok že jsem s tím skončil. Sara se natáhla přes stůl a vzala ho za ruku. Ten mus není Tim, kim J. Ted. Robert bude říkat něko jinho. Pak Jim ukazeme. Kedo opravdu J.C. Řekla Sara pevně. Muz, který zachránil zenu, kterou neznal. Který vlastníma rukama postavil dom, který se postavil proti celému mestu za to, ko bylo správné. Jack G. stiskl ruku. KDY se stala tak silna? Měla že jsem dobrého učitele, odpověděla a zopakovala jeho slova z před několika týdnů. Soudní syn byla plná. Zdalo se, že se na jednání dostavilo celé město. Sara cítila tihu ježič po ledu, když s Jackem a Frankem koparem uberali ke prední kasti salu. Robert sedel u druhého stolu a jeho právník mu něko zeptal do ucha. Vypadal sebejisté a uvolněný. Když Sara a Jack vystupili, v místnosti zavládlo napětí. Místní obyvatelé zaplnili všechny lavice a ježič hlezi utičli, KDY za pár procházal středovou uliku. Frank Cooper krasel mezi nimi a Davem, aby je chránil, a na jeho zvrazněné tvary se zrasila odhodlanost. Sara cítila, Jack G. sledují desítky osí, některé nepřátelské, jeans zvedavé, pár susidných. Robert Mitchell sedel u stolu zalobce v novém obleku, oprný v kresle, sebejistotu muze, který nikdy neprohrál. Jeho právník Pan Chambers peklivu preznosti rovnal papíry a obkaz Robertovi něko septal do ucha. Při každé vajmené Robert přikyvl nebo se slébu smal, Jacobi styleli soukromí, VT. Marcel stál u dveří s nesitelným výrazem. Sara si vsimla, Jack se vyhýba jejímu pohledu. Jeho lojalita ke Robertovi byla dosud neodvěčná, ale něko v jeho postoji naznakovalo nečistotu. Vystupil sudc Wilson, se stříbrnými vlasy a prizným výrazem. Prohlédl si přeplenenou místnost s evidentním nesouhlasem. Toto je jednání o sporu o pozemky, ne cirkus, oznámil pevně.
of teto sudni sini bude ticho, neboji upolne wyklidim. Rizeni zakalo tim zi Robertów prawnik prednesel swu argumentasi, mluvil vimluvni a vypravil pribe, o jasnym zamiru Williama Mitchella, zanichat celis fuj magitek bratrovi, Prichems predlozil documentes Williamovim podpisem, kateri tuto tvrzeni Danliv potvrzoval, Sarah vykreslil jako kreku zenu, kateru smutek donal ke nestabilite keraneni shopna spravovat magitek. Advokat pokrakoval a jeho hlase rozlehal sudni sini, navikse dala dohromady s notorikim tulakem, a vitraznikem jakem harmonem, Jehoz povest mluví sama za sebe. Jeden po druhém vystupovali svedči proti nim. Mistný lekár, u kterého Sarah kdysi prosila o léky, když William Melhoreku nyní prohlasil, že je hysterika a duševně nevyrovnaná. Svedectví paní Caldwellov bylo plné spravedlivého rozhodnutí, když popsala životní podmínky Sarah a jako orazku křesťanské slušnosti, nejbolestivé si bylo svedectví mužů, který kdysi jedli u Williamova stolu a nyní tvrdili, že často mluvili o svém záměru zanechat se Robertovi, bratrovi s opravdovým obchodním talentem. Když přišla rada na nej, Frank promluvil jako první a předložil dokumenty pozemkového úřadu, které dokazovali, že Sarahin narok se týkal veřejného pozemku Nikoli Kasti Mitchellova Rance. KDYZ předložil originální mapy, které byly v rozporu s těmi, které předložil Robert, davem se prohnala vlna sumu. Sudce obě mapy Peklaiv proskumal a podrzel, že proti světlu. Tyto mapy vypadají, že byly pozměněny, řekla ukazal na mapu, kterou předložil Robert. Hrany z pozemku byla překreslena jinou barvu inkustu. Robert se posunul na zidli. Poprvé se jeho sebevědomí výraz zachvel. Pak vystupila Sarah, mluvila jasně a bez emocí a vylesila fakta tak, jak se stala, vysvětlila, jak Robert vyhodil z Rance, jak podala právní žalobu na veřejný pozemek a jak pomohl postavit chatu, aby prezila zimu. Do místnosti vystupil soudce Wilson, vysoký muž se stříbrnými vlasy a pronikavýma očima. Prohlédl si místnost, s evidentním nesouhlasem s Davem. Toto, že jednání o sporu o pozemky neširkus oznámil. Štíví teto soudní sini ticho nebojí úplně vyklidím. Rizeni zakalo prednesem Robertova právnika. Vymluvně hovorilo prani Williama Mitchella a předložil zavět, ve které veškerý majetek odkazal Robertovi. Zdůraznil, že Sarah není schopna spravovat pozemky sama a že po Williamova smrti JJG povaha nestabilní. Advokat Dale pokrakoval, že se Sarah dala dohromady s notorikim tulakem a vitraznikem jakem harmonem, jehož pověst mluví sama za sebe. Advokat předvolil svědky, obyvatel města, kteří dosvědčili Sarahino podivné chování po Williamov SMRTI. Doktor, který označil za duševně nezpůsobilou, dokonce paní Caldwellova, která pokrytecky hovorila o Sarahině morálním způsobu života. Když přišla rada na nej, jako první promluvil Frank a předložil dokumenty pozemkového úřadu, které dokazovali, že Sarahin narok se týkal veřejného pozemku Nikoli Kasti Mitchellova Rance. Předložil originální mapy, které byly v rozporu s těmi, které předložil Robert. Poté vystupila Sarah, mluvila jasně a bez emocí a vylesila fakta tak, jak se stala, vysvětlila, jak Robert vyhodil z Rance, jak podala právní nárok na veřejný pozemek a jak pomohl postavit chatu, aby prezila zimu. Zanechal vás manžel zavět, zeptal se soudce Wilson. Ano, vasek ty hodnosti, Sarahin las zůstal pevný. Zanechal rank Robertovi. Tu jsem nikdy nespochybnovala. Pozemek, o který se nyní ušazím, že veřejný pozemek, který nebyl narokován, dokud jsem o něj nepozadala. A vás vztah s panem Harmonem, zeptal se soudc. Sarah se mu podívala do očí.
pomolczy zinci winuzi, prokazalwajs kresťanské lásky nes ti, keri ty vodili, ze nasledují Kristovo učení. Slyšela mumlani zi davu, ale pokrakovala, spajm odalín, pokud se na to ptejt, vazek ti hodnosti. Soudce prikyvil, zřejmě spokojení s její primosti, Jack vypovedal jako poslední, mluvil o tom, Jack nasel Sarah, když G napadali VLCI, Jack G pomol postavit chatu, o Robertovik vyruskač a zastrasovaný, když se ho Robertův pravnik zeptal na jeho minulost, odpověděl upřímně, ano, prakoval jsem jako najemný zabiják ve Wyomingu, přiznal Jack, aniz bajna to byl pisný, proto jsem ten život opustil, a my bychom měli věřit, že jste se polepsil, zeptal se pravnik skeptiky. Že mi jedno se mu věříte, odpověděl Jack, a syni člověka mluví sami za sebe. Pomol jsem Sarah Mitchellov, proto to bylo správné. Sustal jsem, proto to bylo správné. Jsem tu DNS, proto to správné. Pravnik zkusil jiný přístup. Není pravda, že vás zajímá pouze Mitchellov majetek? Že jste viděl příležitost získat půdu prostřednictvím zranitelné vdovy? Jack zatnul se listy. Kdybyť chtěl půdu, mohl jsem si ji narokovat sám podle zákona o usedlostech. Nepotřebuji vonu nikoho jiného na papírech. Presto jste zůstal na pozemku paní Mitchellov už několik měsíců. Možná zjistíte zjíždějí charity? Ví, Jackovič očič se miloneko. Rychle ovládl svůj ečnev. Tu chatu jsem postavil vlastníma rukama. Lovíme židlo, které jíme, rezame drevo, které nás zahrýva. Pokud je to charita pakano, přidal čemži z radosti. Právnik se usklíbil. Zadne další otázky. Sudce Wilson vylesil přestávku a odesel do své kanceláře, aby zvázil důkazy. Sarah seděla s Jackem a Frankem v napjatém tyču. Na druhé stran místnosti Robert konzultoval se svým právnikem a vypadal nyní méně sebejisté. Po hodin se sudce vrátil. Tento případ je zdanliv složitý, ale vyžadruje docela jednoduchý zákal. Otázku, že zda má paní Sarah Mitchellova právní nárok na pozemek, který v současné době obývá. Prolistoval dokumenty před sebou. Na základě předložených důkazů sledovám. Zí předmětný pozemek je skutečně věčným pozemkem podle zákona o usedlostech a není součástí Mitchellova ranc. Jak to vádí zalobce. Robert se napůl zvedl ze zajdl, ale jeho právnik ho zatal zipet. Paní Mitchellova podala všechny potřebné dokumenty a zahadila úpravy. Jack to vyžaduje zákon. Její nárok se jeví jako platný a legální. Soudce se podíval přímo na Roberta. Dokumenty zalobce, které mají dokazovat, že pozemek je součástí ranc Mitchell, byly zřejmě po podání pozměněny. Soudní síni se rozlehalo mumlani. Soudce pokrakoval. Dale sledovám pokusy zalobce zpochybnit charakter a dusevní způsobilost paní Mitchellov jako irrelevantní pro tento případ a znepokojí v svou živnuzlovolnosti. Udaril kladivkem. Soud rozhodl ve prospekt zalované. Sarah Mitchellov. Její nárok na usedlost se potvrzuje. Případ se zamítá. Soudní síni se rozlehalo borliv nad ceny. Sarah seděla ohromena, Jack G pod stolem uchopil za ruku. Frank poplakal Jacka po rameni. Spravedlnosti bylo učiněno zadost, řekl prost. Robert vybal ven tvá skrivenu v stykem. Jeho právnik se za ním zpětně vydal, obyvatelé města zakali očazet, někteří se zastavili, aby Sarah poblahoprali, jiní se jí vyhýbali po lidem. Rozdělení o kterém mluvil Frank, bylo zřejmě. Před soudní budovu Jack pomol Sarah do vozu, který si vypudili od Franka. Je povesem, řekl. Pozemek je ted legálny tvůj. Sarah přikývla, ale očima sledovala Roberta, Jack naseda na kone na druhé straně ulic. Nebude to snadno přijmout. Ne, souhlasil Jack. Ale nemůže bojovat proti zákonu navždy.
Bili napul sesti domu, kiedy zavideli kur, tamavi proti zimni oblose, stupagici ze smeru jejit shati. Ne, zaseptala Sara. Jack pobedl koun, abis riklili. Kediz dorazili. Nasli stodolu vi plamanich, a ose jiz Cyril K. Chait. Far Cooper tam bil spolu s Thompsonovimi a snazil se oen uhasitsnehem a troshu vodi, keteru moli prinest z potoka. Robert a Jehomuzi, Rekel Frank Ponure, Kediz J. Uvidel, Progeli Kolem, Jaco by J. Honil Sam Dable, Zapalili Owen Azmizeli, Nes Jesmeje Stasili Zastavit, Jack Seo Kamzi Tapojil do Haseni. Sara Stala Jaco Zimrazena Asledovala, Jack Visekno, Kovi Budovali, Zasina Horet, Zvirata Bila Osvobozena, Jeji Klisni a Jakov kun nervozne kruzili poblis, Telata akurata Zachranili Thompsonovi, Ale samotne budovi bailis trasini, do setmeni zibaili gen korici troski, steni chati stale stalis anale a o horele, ali stresha ses ritila, stodola baila ziselas nisena. Sera sedela na padlem kameni zabalena dodeki, keru prines la Sarakuparova, a sledovala, Jack Muzi hodnoti skodi, des vid noci zustanete unaz, Rekel Jim Frank, zitra uvidime kose da zakranit, Jack Klesel vedel Sara, muzeme tu znovu postavit, Rekel tise, priste te bude pevneshi. Sara se nanej podivala, vi oshish se ji odrezli do hasinajici uliki, on neprestand zene, ne, Jack te nez krasloval, ale my take ne, te noci vi Kuparov nahradnim pokoji se Sara koneknej rutila, selzi kete tak dluho zadrovala, seji velilizi osi. Jack ji objal, jeho tvar bila zakmorenash nevam a odhodlanim, mislela jesem ze jesme vihrali vzlikala, slela jesem ze jepo visem. Sudni rizeni skonchilo, Rekel Jack. Ale Robertova pichamu nedovoli snadno prijmut porasku. Ko budeme lated? Jack ji pevne objal, budeme znovu stavet. Najare zasadime plodini. Vybudujeme si zivo tak pevne zakoreneni, zeho nebude moktnisit. Sara senanej podivala, spolekni, slibul Jack. Nase, dokud mi bude štit. Vi tushvili se mezi nimi nekos menilo. Sara natahla ruku a dotkla se jeho tivare, prestigi pregizdeli po lini jeho selisti. Jack zustal na prosto ne hibni, osi neodrel, od jejich. Pak pomalu, abi dal kazdu sansi se otanut, sklonil hlavu a polibilji, bil to gemni, tazavi polibek. Sara odpovedela tim, ze mu ovinula ruskolem klku, a pritatla hobliz. Kadiz se konekne od sebe otrli, oba tesse dikali, shel jesem to udelat uz odvanok, prisnal Jack, jashemtech telataki uz odvanok, usmala se saraskrar selzi, nasledujici horana se vratili na svu farmu, vi ostrem denim svetel vypadala škaza jeste hosi, ale uz prikazeli sosede, Thompsonovi, Wilsonovi, John Abernathy a Dulcie, Rodini, kare sotva znali, ale kare se doslekli opozaru a prisli pomoci, Robert si misli za temuze vinat, Rekel Frank, kadiz prolizeli skodi, neshape proti semu stoji, nasledujici divie tidnije poltila prasna obnov, chata baila zakranitelna, shrubov steni baili o horele, ale drizzly poromade. Odstranili poskos enikasti, a nahradili genovimi, stodola musela bit postavena upelnenova. Jack Traval novelepsenich, kamena zakledi pro obi stavbi, sklepna zeleninu vikopani pod chatu, studna blizke domu, stavim pro buduknost. Visvetlil, Kadiz se Sara zeptala natu prashinavik, ono prinezel dalsi sni, aeli take vice svetla, dny se znateln prodluzovali. Sara zakala pestavat sazani se uvnita prestavein shati pripravovala se najani visadbu, Jack Rosidal ohradu a planovo poridit vice hospodarskix virat, Robert se nevratil, ale jeho pritumnos nad nimi visela Jacko stin.
Jack se nikdy nevzdaloval daleko od šaty a vždy se ujistil, že někdo zůstane se Sara, když musel odejít. Puska stála nabita u dveří. Zili opatrně, ale odmítali zit ve strachu. Jednoho večera, když sedeli u ohně, Jack najednou vstal a selke své sedlo v brasné. Vrátil se z malou drevnou krabiku. Štel jsem ti to dat, řekl a podal Sara. Vyrobil jsem to před pozorem, nasil jsem to v popelu, tema nepoškození. Sara krabiku otevřela. Uvnitř ležela jemna drevena rezba, de vyaptasi výletu, jejíž křídla se dotykala. Detaily byly mimoradny, každopéry bylo zřetelné. Jacku, je to nadhern, zaseptala. Je so veni po celý život, řekl hlasem kraplavým do jetim. Ty ptasi, Jack mili si jednu výberu, nemeni nezor. Sara se na než podívala a počopila. Ko tím myslí? Pas se mi na neko. Jacku harmon. Poklekl prední a vzal za rus. Tam se te, jestli si mi vezmis, Sara Michalova. Ne kvůli Robertovi, ani kvůli zemi, ani kvůli mestu, ale proto te miluju. Proto si nedokážu představit život bez tebe. Sara se do očí nanuli slzy, že jsi to věděl? Myslím, že jsem to věděl v momente, když jsem te uviděl stát v tom sněhu a salitem velkum. Jack se usmál. Věděl jsem to jisté, když ses mi smála, že jsem si malem upustil ten tram na nohu. Sara stiskla jeho rus. Věděla jsem tu, když ses vratil, když jsi privedl Franka a ostatní na stedri den ráno. Když jsi me vybral, a když jsem te už vzdala, tuje ano? Zeptal se Jack a nespustil zini oči. Ano, řekla Sara, ano, vezmu si te, Jacku harmon. Na celý život. O 2 týdny později se vzali, obrad vedl Frank Cooper Jacko suce míru, obrad se konal vidějič představené šaty za přítomnosti Cooperovič, Thompsonovič a několika dalších blízkých susedů Jacko svedku. Sara měla na sobě modré saty, které pomohly uzit Sara Cooperova. Jack měl nové kosíla, dokonce si kvůli této příležitosti ostříhal vlazy, na základě pravomoci, kterou mi svěřilo zemi montaní, vás prohlasují za manžele, řekl Frank. Jack tam před jejíž přáteli polibí a stvrdil tak svůj slib. Sara posítila, Jack se v její dusi usadilo neko, pocit spravnosti, pocit navratu domů po dlouhé cestě. Té noci, když byli sami v šatě, Sara položila otázku, která životala hlavu. Ko se stane, a se Robert vrátí. On to taky nepřijme. Jack ji pevně obžal, možná ne, ale uzneśmy sami. A ze zakona se nás teď nemůže dotknout. Mám strach, přiznala Sara, ne o sebe, ale o tebe. Za to, že mi vybudovali, že strach přirozený, řekl Jack. Ukazuje to, že ty zalezí na Nejsem, stojí za ochranu, ale nemůžeme se tím nechat ovládat. Březen přinesl oteplení. Sniž zakal tata odhalil blativou zem pod ním. Sara rozsídila svou pestírnu sazeník a zasadila zeleninovou zahradu, která měla živit přes příští zimu. Jack dokončil novou stodolu a přistavil kejní poradnu údernu. Doslekli se, že Robert opustil město a odjel služebně do Heleny. Někteří říkali, že hledá nové právní cesty, Jack napadnout ježič na rok. Jiní tvrdili, že si jen lize rany, protože jeho píča utrpěla věci škodu než jeho finance. A tak si onak, Frank radil, buďte ostraziti. Robert není muž, který by odpustil porazku. Odpověď přislaví první opravdu teplý žárný den. Sara prakovala ve své nové připravené zahradě, půda byla konečně dostatečně sučena výsadbu. Jack opravoval plot CTVRT mile daleko, viditelný, ale vzdálený. Než je uviděla, uslyšela koun. Robert a sitari muži jeli rychlým tempem ke čet. Sara se srdce rozbusilo. Pomalu vstala. Otrela si ruce od linie odadla vzdálenost ke srubu a ke puse, kterou Jack trval na tom.
Abi nechala ud veri. Robertuv oblicze bailnini videt, zikriveni vstekem anesim hosim zufalstvim. Zanim jelishteri muzi, kadere sera neznala, tivadi chizinchi spuskami u boku. Podivala se na jaka, tekje uvidela uz bezel zipet, ale bail prilis daleko, abi se dostal drivnes Robert. Sara se rozhodla a rozbela se kechat, sukni svirala vi ruku, skoro to zvladla. Robert pobedl kona zastavi g3 metry odi dveri, sasedl zi k1 plinulim pohibim, tvar mushrudla namahu at nevem, je kazu konsi tule frasku, zavrsela bolestiv gichitil zapazi, Sara se snazila vimanit, pustmi, pozadovala. Hlas mela klidni navzdori busici musa dci. Tolej może zeme, legalnia sprawna. Legalni? Robert se zazmal bil to desni smik bez humoru, vlastnim sutsi, katri bud projednavat odvolani. Vlastnim serifa, kateri ma prosazovat zakon. Azis tebus konsim budes litovat, zid shi neprihala mu puvodni nabidku. Jeho stisk se zezilil. Sara ted videla vi jeho očich zufalstvi, poled muze, kater stratil vsechno a nemelko stratit. Tu hosi nilo nebes peknesim nez kedi jindi. Roberte. Jakuv hlasse nezl predvur, bezel ke nimes pusku vi ruse, stale geste trista metru daleko, Robert vital pistolia stressil Sara za sebe, zustante tam harmon, zakrisel, nebo vasna mista zastralim, Jax bumalil, ele pokrakoval vi behu, jeho pohibi baili nini pamale promislin, nex gigit Roberte, jekonek, skonsi tu, as ja reknu, ze tu skonci. Robertovas branzustala namirena na jaka, jeho slova ted prikazela rikleji, es nadekem silenstvi, misli si ze ježi viral, zamisli se znovu. Tale zeme patrila michelam, jestene jesinaniv krosil, muj brata ji obdelaval, vibudoval, patri jeho krvi, ne jeho neplodni vdove a uz vubek, ne nejakemu tulakovi, kosi hrache na manzela. Jakus dosel na okraj dvora, zastavil se, pusku dosel pripravenu, ali nemoril primo na Roberta, saud rozhodl, Roberte, pozemek patri Sara, legalne a pravoplatne. Rozhodnuti sudu is zvratit, odsikl Robert, zechmena kdis se objevi nove dukazi. Jake dukazi? Zeptal se Jack, jeho hlas bil klidni, ike dis Sara videla na peti vi jeho ramanu. Robert se usmal, Schladnea triumphon. Dukazi, ze William Mitchell nebel pri smaislek. Kadis mi udajne slibil rank. Dukazi, ze ho jeho vodova zabila kuli jeho zemi. Dukazi, ze tai, harmon, jesive, wiomingu hledan provrazdu. Sara zalapala po dechu. Jakuv obliche zidvrdl, tu jesuv seknoril zi. Pravda ne zalezi. Rekl Roberta jeho hlases nisil na nebezpekni sepot. Zalezi gen na tom, simuli deveri, a azi skonsim budu tomu verit. Kolem nish se rozestavili Robertovi muzi, rusev stanut kes branim. Sara videla, Jack vi hodna kuje situaci, polidem preska kuje zi muze na muze posita sans, kere se giz dali neprekonateln. Proc, Roberte. Zeptala se Sara zlomenim placem, William Bile to vuj brata, Milavalte, proc bais to delal, v Robertovich oshich se mihlo neko, so rikl zakril hnev, bal slabi, vizidaiki bile, otek to vedel, nechol rank namobema, proteze vedel, ze William to samnes vladne. Ale to vuj manzel bile prilis hardi, abi prijal mupamok. Prilis to verdolevi, abi pozlushal rozumni argumenti. Tak se jesi po jeho smarti vzal vsekno? Rekla Sara, kadis si konekni dala dohromady vsekni kuski skladaki. To bil to vuj plan od zakatku? Melo to bit moje od zakatku. Robertova virovna nost se upni rozpadla, jeho hlas se zvisil az ke vikriku, kateri vyplasil pataki zi okolnich stromu. Jabil 10, kdo rozumel rancerství. Kdo vedel, Jack zi tezeme vitazit zisk?
William C. is Tim Gen Hral, Stedni Jaco si Hral na, to zejetivim manzelem. Jack se behemtet of imeni priblizil, nec gigit Roberte, adiusi masse svim bratrem jecoli spori, Sarah es Tim nema nix polekneho. Zapletla se do toho sama, Cades se miv zeprela, zaversel Robert. Cades proti me postvala mesto, poscodila mu reputatia postaveni. To JC udelaltai, rekel Jack. Neona. Pasmi, posadovala Sarah snazila se vimanit zi jeho sevreni. To leže može puda. Legalni spravna. Legalni? Robert se zazmal. Vlastnim sudce, kateri bud projednavat odvolani. Vlastnim serifa, kateri ma prosazovat zakon. Az tim skonsim, budes litovat. Ze JC neprihan mu puvodni nabidku dot Roberte. Jakov hlas se nezel pres devur. Basil ke nim es pusku virus, Robert vital pistolia stressel seras a sebe. Zustan tam, harmon, nebote na Mr. Zastrelim. Jax bomalil, aili pokrakoval vi behu. Post G, Roberte. Je konek, as jareknu, ze je konek. Robert tovas bran zustala na mirena na jaka. Misli si, ze jeshi viral. Zamisli se znovu. Tato zeme patrila michelum, gestenes jesi naniv krosil. Muj brater gi obdelaval vibudoval. Patri jeho krvi ne jeho neplodne vdove a uzvubekne ne jekemu tulakovi, ketri si hrače na manzela. Jack ted dosel na okraj devora. Zastavil se pusku pripravenu ali nemiril primo na Roberta. Sod rojadl Roberte tazeme patri sera, legalne a pravoplatne. Rožadnuti sudu zezvratit od sekel Robert. Zvlasti kadiz se objevi nove dukazi. Jake dukazi. Zeptal se Jack. Robert se usmal, fladne triumfan. Dukazi ze William Mitchell nebel pri smaislech, cages miudagnis libil rank. Dukazi ze ho jeho vdova zabila kvuli jeho pozemku. Dukazi ze tai harmon, je sai veomingu hledan provrazdu. Sarah zalapalapodechu, Jakov oblige ztvrdl. To jesu vesekno ilzi, pravda ne zalezi rekel Robert. Zalezi jenna tom, semulid veri. Aazs tim skonsim, budu tomu verit. Proc, Roberte? Zeptala se Sarah achla se gizlomil. William Bile to vuj brater. Miloval te. Proc buys to Delal? Vi Robertovich oshich se nekomihlo. Bolis Reichel zakratach nevum, byl slabi. Vzi diki bile. Otek to Vedel. Nechal rank nam obema. Protos Vedel, zi William to Sam Nesvladny. Eile to vuj manzel bile prilis hardy, abi prijal mu pomok. Prilis to vadolevi, abi poslaushal rozumni argumenti. Taxe kadiz zemrel, vzal sis vesekno, rekla Sarah. To byl to vuj plan odzakatku. Melo to beat moje odzakatku. Robertova virovna nost se rozpadla. Ja jesem bil ten kadio rozumel ransestvi. Kadio vedel, Jack z tezemevitezit zisk. William C.S. Tim General, stedne jako siral nato, zejetivim manzelem. Jack se behemteto vimeni priblizil, nesh gigit Roberte. At usi masses fim bratrem jecoli spori, Sarah estim nema nix polekneho, ona se do toho zapletla, Cades se miv zeprela, zaversel Robert, Cades postvala mesto proti meni, moje reputase, moje postaveni, to vasekno kvuli ni, to jesai udelal tai jaku, ne ona. Robertovas bran se zakvela. Jeho pozornost se rozdelila mezi Jacka a Sara. Jeho muzi sedeli na konicha sledovali J, ale ne zasahovali. Netikali ze se tento konflikt stan tak osobnim. Posledni sans Roberte. Rekel Jack tise. Okamzait. Nek nas bt. Tadi pro tebe neni zadne vitestvi. Nach vili to vypadalo ze Robert można opravdu poslechne. Pak se jeho tvar zatvrdila. Ne, prizel jesem to dokoncita dokoncim tu. Zvedl zbran smerem ke Jackovi. Osval se vistral. Robert zakolisal pustil Sarah akutil se za rameno.
mezi prsty mu prosakovala krev. Za nim stál Frank Cooper z pusku stejl na mirenu, tu stajší Roberte, řekl Frank klidně, přijste to nebu jen skrabnuti. Robertovi muži vitali zbran, ale zjistili, zeseli nejen Frankovi, ale půl tuktu dalších lidí, kteří se vynorili ze stromu. Thompsonovi, Wilsonovi, John Abernathy a další města. Lid, kteří se konečně rozhodli, na či stranu se postaví. Tohle ještě neskončilo, vydechl Robert přes bolest. Ale ano, skončilo, ozval se nový hlas. Do dvora vjel serif v doprovodu muže v obleku, Roberte Mitchell, že jste zacen za pokus o vraždu, žáství a falsování právních dokumentů. Koz? Robert na serifa nevřikně zíral. Nemůžete mi zatnout, prakůžete pro mě. Už ne. Serif sesedl ZK1. Soud Wilson poslal federálního vyšetřovatele po vašem malém představení u soudu. Zda se, že jste byl zaneprázdnen uplaceným juredniku, falsovaným listin a vyrozovaným svědkem. Muž v obleku vystupil výpřed. Že jsem federální serif James Reeves, Mrs. JSM proti vám sestavovali případ, pane Mitchell. Vás dnesní útok jen zpětil vás osud. Robert se rozhledl kolem sebe viděl, jak se jeho peklaj vybudovaný svět hrotí. Jeho muži uzakali ustupovat, nechtěli se lít federálním obviněním. Tuže omyl, řekl zufale, že jsem Robert Mitchell. Moje rodina vybudovala toto město a teď se zodpovídá tu, jak jste zneužil svůj vliv, odpověděl Reeves. Pokývil na místního marsala, který se přiblížil, aby Robertovi nasadil puta. Stalo se to tak rychle, že si Sara později nemohla přesně vzpomenout na sled udalosti. Robert se vymanil vital z kabatu skrytu deringerku. Nemiril na serify, ale na Sara. Jack bez váhání zasál a postavil se mezi ně, když zazněl vystřel, padl na kolena. Sara vykřikla, nasledovali další vystřely. Franka Serifov střelili sukazně. Robert Mitchell padl tváří do blata na dvor, který tak zufale štel vlastnit. Sara Drizella Jackovi naručia rukama mutiskla ranu na boku. Ne, zaseptala, ne Jacku, zůstan se mnou. Jeho oči se setkali s džedžimi, jasně navzdory bolesti. Nikam neždu, vypravil ze sebe. Poruseni slibu, že potřeba vyknést tole. Nasledující hodiny uběhali v milze. Federální marsal odvezl Robertovo tělo a své muž, Frank gel pro doktora. Sara odmítla opustit Jackovu stranu, když ho nezli do čaty a položili na postel. Osistila mu ranu. Jack G tu nosila matka, a byla vděčná za znalosti, které William podal. Kulka prosla jeho bokem, minula životné důležité orgány, ale způsobila značnou ztrátu krve. Než dorazil lékař z města, Sara krvácení zastavila. Lékař potvrdil, že rychlu praší, ranu radně za síla nechal mu léky proti bolesti. Že silný, řekl lékař, a má prokozit, tu je zásadní rozdíl. Try DNY Jack upadal do bezvědomí a probuzel se. Sara tema nespala a bdela u jeho posteli. Že již pratli se střídali vyprinesení židla, pečio zvířata udržovaný oni. Sitivroteho rana se Jack úplně probral, mel jasné oči a horeka ustupila. Sara, řekl slabým, ale pevným hlasem, okamžitě se ke němu přiblížila, že jsem tedy vzal za ruku, Robert je mrtvý, řekla prost. Federální marsal se všechno postaral. Jack leše přikývl, ta zemi že nase, ujistila ho Sara, teď že opravdu nase. Nikdo už nebude spočibnovat. Na jeho artek se objevil náznak úsměvu. Říkal, že jsem ti ze vyražemi. Sara se zasmála skrz slzy. Ano, říkal, teď odpověď, máme spoustu kasu. Kolem nich se rozvíjelo jaro. Jack zotavoval, Sara zasadila svou zaradu. Sasení se, které pestovala během pozdní zimy, zakorenili v oteplující se zemi.
Frank Jim Jacko swatebny dar prinesl dwie dożnis a mladego bika. Thompsonowi przyspeli kurati. Pomalu se dziedzić gospodarstwi rozrustalo. Prisla sprawa ze federalni wysetrowani odhalilo seli Roza Robertowicz zločinu. Skuteknie sfalsował Williamowu zawetę donutil swego bratra ke podpisu, KDYZ William Lazelvi horakach bluznil. Podplasel uredniki wyrozował svedkuma do konce zaradil nehodzi tem, keri se mu postawili. Jeho smarti baila uzemnym sudem śledana oprawninu. Mesto Jacobaj sio deklo, oswobozenie od Robertowa wliwu. Kazatela jeho nale odzieli na wichod, dziedzic moralni istota była otresena odhalenym, jak dokładnie byli Robertem manipulowani. Ostatni se pokusili o smireni, prinesli dary nebo nabídli pomok jarni wysadbu. Sara przyjechała dziedzic gestas wekności, ale udrżowała siosity odstup, niektóre ranie se hodzi dłuho, řekla Jackowi, kadiz si toho wysiml, a niektóre se ne hodzi nigdy, odpověděl, to je v poradku, nepotřebujeme celé mesto, stejsi nam skutekni pratele, kere jsme nasli, v květnu se Jack zotavil natolik, ze mol pomahates tesimi prasemi na farme, vyrůstali dziedzic povni plodiny, brambory, kukuryse, fazole, věci potřební pro soběstačnost. Sad, keteri vysadili, jablon a tresne darowane Wilsonovými, stál v ulednik, radach a sliboval urodu v dalších letech. Jednoho večera, kadiz sedeli na verande, kterou Jack postavil, a sledovali, jak zapad slunce zbarvuje hory do zlatavé fialov barvy, Sara ho vzala za ruku. Musím ti neko rikt. Jack se k ní otosila zvedl boši vid tazavém gestu. Nejsem hodna, řekla hlasem, v něm se mi síla radost, přetrvávají svým strachem. Doktor to vysera potvrdil. Jack na ní zíral a na tváři se mu zrasilo překvapení. Dítě, zaseptal. Sara přikývla a oči se jí zalily slzami. Mám strach, Jacku, potom, ko se stalo předtím, že to tentokrát jain. Jack jí pevně obžal, ty že si džina. Silnější, a nejsi sama. Koki se zase neko pokazí? Sara se svěřila se svým nevěcím strajkem, když že jsem opravdu prokleta. Nejsi prokleta šerim, Harmonova. Jack jí zvedl bradu, aby se mu musela podívat do očí. Nikdy že si nebyla. A toto dítě se narodí do lásky, ne do strachu, do naděje, ne do horkosti. Sara položila hlavu na jeho hrud a poslušala jeho pravidelný sodekný tep. Verím ti, řekla. A zjistila, že tomu opravdu veridlat leto ubejlo v zaplavě aktivit, zarada vyckvetala. Zvědata se darilo. Jack přistavil ke čaty další místnost, poradnu lozničí pro nejmenší prodajte, které se mělo narodit. Sara vesa síla dětské oblečení, každý malý kusek odevu byl důkazem dětí rostoucí sebedůvěry. Město pokračovalo ve své proměny. Bez Robertova zlovolného vlivu si lidé vzpomněli na svou lepší povahu. Nový farár kazal o odpuštění a společenství. Serif prosazoval zakon stejně pro všechny. Dokonce paní Caldwellova, která se vrátila z pobytu na východ, se ponedelní Masai Sara upřímně omluvila. Lidé se mohou změnit, divila se Sara Jackovi, některý ano souhlasil, když dostanu šanci. V následujících měsících se postoj města menil jako rokní období, postupný a pak nalezřetelný. Než prvé přišli uznavající kivnuty, KDYZ Sara navstavila obchod se smyslným zbožím, které nahradili dřívější odvrací pohledy. Pak pan Wilson, jehož konkurenční obchod tropel pod Robertovým vlivem, začal poskytovat úvěry. Nový farár, mladý a idealistický, si dal za cíl, že po nedělních bohoslužbách pozdravit. Lidé si vzpomínají, že si byli před Robertem, poznamenal Frank jednoho večera, když spolu vekali. Strach nutí lidi jednat proti své lepší povaze. Když ten strach pomín, často se vrací slušnost.
Sera nebyla tak rychle odpuštění. Někteří se nehodí úplně, řekla a myslela na měsíce izolace odsuzování. Jack G. stiskl ruku a nímli by se hodit, ale stodzi za to si všimnout, kiedy sąsiedzi stali pri nas od zakatku, a kteří potřebovali svolení, aby se zachovali správně. Sera přikiwla a sledovala z okna, Jack přijíždí Thompsonu vůz s dalšími saceničemi proježdí rozsirující se zahradu. Komunita, která G kdysi zavrla, se pomalu znovu stavěla kamen po kameni, stejně jako ona a Jack znovu postavili svou chatu po pożaru. Podzim přinesl sklizen, dziedzic sklep se naplnil bramborami, mrkví, cibuli, suseniu kukurici a fazolemi, které vysly z dramu. Konzervované ovoce a zelenina zaplnili police, které Jack postavil. Dokazali viknes gen prezit. Vytvorili hodnost. Když na zakatku listopadu napadl první sníh, Sara usitila, Jack se dite ponulo. Vydekla a ruku si přiložila na otekle břicho. Jack byl okamžitě uní, očič mel starost, dite se ponulo. Řekla s udivem výhles. Tady, sani si. Položila jeho ruku na místo, kde dite koplo. Čekali s napětím, a se to stalo znovu, a zasíti leke čvení na své dlani. Jacku výraz se zmenil, úzkost vystřídala úzaz, a Hodge Maliki zaseptal. Čekali jsme na tebe. Zima se usadila nad zemi, ale letos byli připraveni. Chata byla utolna stodola plena sena, spis zasobena. Sarahin kas se blizil. Zenizi komunity se střídali vypěšioni, zatímco Jack se staralo praši venku. Sarah Cooperova, Mary Thompsonova a další stajli své znalosti a připravovali Gina tu, komelo přijít. Dite se narodilo během prvního tani na zakatku Jara, byla tu holčika, silná a zdrava, s jakovými tmavými vlasy a Sarahinu odhodlanou bradu. Pojmenovali G. Hope naděje pro vise, ko představovala. Když Sara drzela svou deseru a Jack sedel vedl niž na posteli, přemyslela o cest, která jsem přivedla. Od zufalství ke radosti, od prázdnoty ke naplnění, odi osamelosti ke rodin. J. dokonala, řekl Jack a jeho prostě vyzlví malik rukak ditete. Tuže, souhlasila Sara, a tohle taky vseknou. Venku se první zelín vyhonky prodrali roztatým snehem, uvnitř rodina oslavovala nový život. Uplynulo 5 let, farma vzkvetala, chata se rozrostla v poradný dům. Poněčali si vysak původní místnost s neporuzeným prahem, jako připomínku switch zakatku. Dziedzic sad rodilo voce, dziedzic stada se rozrostla. Hope rostla silna a temperamentní, byla svetlem dziedzic životu. V den vyročí svatby vzal Jack Sera na hřeben s výhledem na dziedzic pozemky. Pod nimi se rozprostíralo údolí, zelina zareví žárnym slunci. Dziedzic ploty nyní oznakovali hrany s nebyli přikazkami. Z komina dziedzic domu stupal kůr. Pamatuje si Jack jsem ty nazel? Zeptal se Jack a obdal G kolem pasu. Sera přikiwla, ten den jsem byla připravena zemřít. A Ted, usmala si na než, te jsem připravena zit každý den s tebou a Hope. Položila ruku na břicho, kiedy rostlo dziedzic druhé dajte, a s kýmkoliv dalším, kiedy se připojí ke nasi rodin. Jack G. políbil na hřebení pod rozlélu montanskou oblohu, říkal, že jsem ty, zete zachráním dvakrát, řekl, když se rozčazeli, Sara zavrtela hlavu. Ty šíme nezachránil Jacku harmon. Ukázal ši mi, Jack se zachránit sama. Možná jsme se zachránili navzájem, navril Jack. Sara pomyslela na muze, kterého poprvé potkala, pronásledovaného svou minulosti, bezsiln bludičího v přítomnosti, a na muze, který Ted stál vedle ní zachráněný silebedami v klidu, možná ano. Stáli spolu a sledovali, Jack si hopraje na luz pod nimi a detsku radosti honi motili. Za nimi se tajsili hory, neočvedna a vekne. Před nimi ležela buduknost, kterou si vybudovali, krok za krokem, den za dnem,
Rozhodnuti za rozhodnutim, stalo to za tu namahu? Zeptal se Jack a zopakoval tak sva slova z dávné minulosti. Sara se k nemu přitulila. Spokojena způsobem, který kodisi považovala za nemozný, stalo to za všechno, řekla a myslela to z celého srdcí. Uplynulo 10 let od toho osudového zimního dne, kdy Jack nazel Sara tovarivý tovar velkum. Z usedlosti se stala prosperující farma s dvěma tukty skotu pasujícího se na dolních pastvinách a 3 konmi v ohrade. Původní chata zůstala sočem dědic rozšířeného domova, vyrezavaný prás propletenými provazy bylnými vylestem do teplého lesku dotaky nesetnic ruku. Zlatým podzimnym odpolednem sedel Jack na verandě. 7letý Matthew mu sedel na kolenu. Zatímco 12letá Hope sedela se skryzenýma nohama na šodech a postaje oprakovala malý kousek, boroviše kapesným nosem, který Jack dal ke narozeninám. Ted se usí, napomenul Jack. A svou zvracněnou ruku přikryl menší ruku své dysery.